Tere! Minä olen Mardo Männimägi ja sä vaatat One Stage-vestlust number 28. Ennen kuin me alustame, se on kolmanta hooaja neljas osa. Hästi äge on seda ja hästi ebamugav on seda siin. Hästi kohutavalt viletsalt tunnen ennast siin istudes, sest millegi pärast tabab mind alati selline ärevus. Ja see ongi põhjus, miks ma seda teen, sest mul on olnud minevikus väga palju probleeme enese esitlemisega ja tänaseni on sellega, see ärevus on kuidagi mõnusalt kõditab ja tekitab minus sellise tunde, et äkki peaks ära minema. See oli muidugi nali. See on üks põhjus, miks ma seda teen ja teine on see, et minu töö, minu karjäär on seotud väga palju erinevate huvitavate inimestega, just huvitavate ja leidlike ja elus võibolla oma koha leidnud inimestega. Näitlejad, poliitikud, muusikud, palju on veel tulemas ja olgem ausad, minule endale väga need meeldivad. Meeldivad sellepärast, et ma olen ääretult uudishimulik inimene, et ma veedan hästi palju oma päevasest, oma vaba aja tihti kohtades, kus ma ei tunne ennast hästi. Ma mitte selles mõttes, et ma ei tunne ennast hästi, vaid ma pigem püüan ennast kogu välja kutsuda. Kui mingi koht tundub mulle väga kodune, ma lahkun sealt. Seega sellepärast teen mina seda. Kui sa vaatad seda podcasti või kuulad, siis nagu sa videopildis oled näinud, meil on siin publik saalis, mis on hoopis teistmoodi vahetult istuda siin, sul on võimalus esitada küsimus, sul on võimalus korra siin mulli sees olla. Seda hetke uuesti enam ei tule. See on kordumatu. Kui sa YouTubest vaatad, siis sa ei saa enam sekkuda. Siin sa saad sekkuda. Ja mis on tohutult ilus selle asja juures? Tänapäeva sellise müramaailmas, kus on kõigele on vastus olemas, YouTube aitab, mida iganes sa teha tahad, siis on seal üks väga ohtlik asja ja see on paus. Et inimesed panevad mingi asja käima, et õppida midagi või mingis valdkonnas oma meeli arendada ja nad saad panna pausi ja reeglina nad panevad pausi ja nad ei tule enam kunagi tagasi. Siin saalis olles seda teha ei saa. Kui sa tahad seda projekti toetada, tahad kogeda seda suuremalt, siis ole hea ja tule meil siia saali. Mis kõige tähtsam, täna on õhtu. Täna on külaline. Minu kokkupuude 15 aasta jooksul on kahjuks põgus. Me kohtusime Tantsud tähtedega saatevõttel ja ma pildistasin selle saate reklaami. Hästi mõjus. Ma olen selle inimesega varem kohtunud teatris, nii et tema ei teanud, mina seal olin, aga mina teadsin. Ja see pildistamine oli sellepärast ka veel tore, et mu assistent ütles ka pärast, et Ülle on nii kihvt naine. Ja see huumorimeel ja need naljad ja see lihtsalt tegi sellest päevast ägeda päeva. Tere tulemast, Ülle! Aitäh kutsumast! Siin ütlen, vabandan ennast välja, et ma võiksin ju kõik need mingid teatritiitlid, see, teine, kolmas, kõik ette lugeda. Ma vaatasin neid etteendus, see võib hulluks minna, seda oli kõik liiga palju. Ja siis ma alati tutvustan inimesi läbi selle kogemuse, kuidas me kohtusime. Ma ei tea, kas sa mäletad, et ma pildistasin? Vist mitte. Ei mäleta, jah. No näed, see oli ühepoolne, see kohtumine. Seal oli väga palju toimus, kõik paarid olid kohal ja ma sain teid kõik endal kaamera, et ma pakun, et neljaks pooleks minutiks. Sest filmiti introt, filmiti reklaam ja siis Anneli Adermann karjus, Mardo, sinu kord. Ja pimedasse stuudias võibolla sai pannud mitte. Mul ei seal jubedalt assistent. No ma mõtlen, et nii palju inimesi oli. Oi, palju oli inimesi. Oligi palju, suures stuudias olime. Me kaks sõna üleval vahetsime.
green room'is. Ja ma selgitasin sulle natuke seda formaat, et me hoiame siin hästi lahtise selle ruumi ja mul endal meeldib, kui ma suudan esitada küsimuse, mis paneb sind mõtlema. Ma vaatasin su intervjuusid ja mind ennast kõnetas väga sinu vanemluse, kuidas sa rääksid endast kui lapsevanemast. Kuna ma ise olen lapsevanem, ma olen selline pooledest aastane põnn, kes ütles mulle siia tulles veel issi edu. Emme oli talle õpetanud selle sõna ära, mul tuli pisar, ma tulin siia. Ja sellega seoses ma kuulsin ühte intervjuud, kus sa rääksid veel omakorda oma lapse lastest hästi suure elevusega. Ja resoneeruvad need, kellel on sama kogemus. Ja kuidas sa kirjeldasid, et seda kui ma faktiliselt, et on kaksikud ja sa vaatad neid kahte last ja see armastus ja kõik see. Hakkame siit minema. Mida see tähendab sinu jaoks olla vanaema? No jah. Võibolla alustaks sealt, kuidas on neid kahte hoida näiteks. Kui nad... Noh, ma tean, et see võibolla laste kaitse võib mind seina külge lüüa, aga kui sul on ikkagi kaks tükki, sa oled nendega õues, nad on värskelt jalad alla saanud. Üks sügab sinna poole, teine läheb sinna poole, sul ei ole mitte mingit muud valikut. Sa lööpkad ühe pikali jalaga. Nii kaua kui see pikali on ja ennast püsti ajab, siis sa jooksed teisele järgi. Said selle kätte, võtad kaenlasse, siis nii kaua kui see ennast püsti ajab, siis on saanud lõpuks kaks tükki käes. Siis andis mulle väga hea nipiga üks kaksikute ema, et kui sa tahad neid autosse panna turvatooli, talvel olen kasutanud, ma kuhjasin auto äärde suure lumeunniku. Nii kaua ma ühte panin tooli kinni, teise ma lõin lumeunnikusse kinni. See oli sinna maani lumes ja vigises seal, nii kaua kui ma siis ühe kinni panin, siis võtsin teise, raputasin lumest puhtaks. No muidugi see on midagi uskumatut, et oma lapsed on, mõtled kogu aeg, et oma lapsed kuidagi kasvasid ja ma ei mäleta sellist pidevat paanikat, aga neid kahte hoides, vaadates, tekib kogu aeg mingi paanika, äkki ma teen midagi valesti. Ma ei tea, kuidas mu tütred suureks kasvasid, suured nad on. Praegu on küll selline hirm ja muidugi hirm on selle eest, mis maailmas toimub, et ei ole kerge olla vanaema. Just selle pärast, mis toimub ümber ringi. Ma arvan, et esiteks, mul on suur kiindumus kõikide näitlejate vastu, et te oskate nii elavalt oma mõtetele sellise sõna taha panna. See on ju, storytelling on hästi suur asi ja see on oskus, mis meil kõigil ei ole ja seda saab treenida, aga see lumme ja jalaga pikali, ma tunnen siin ära seda olukorda. Kui vanad nad praegu hetkel on? Said kolm just. Said kolm, jah. Lapsed kasvavad, lapsed lähed suuremaks ja probleemid lähed suuremaks. Ehk siis nende vajadus liikuda ja ennast väljendada. Öeldakse väiksed lapsed, väiksed mured, suured lapsed, suured mured. Kui palju mina olen seda kuulnud oma ema käest, oma vanaemade käest mõelnud, kui mis juranad ajavad. Aga nii on. Lihtsalt nii on. Kaksikud. See on topelt. See tuleb tekib mingi uus võrrand täiesti. See on maaväline. Kolmikud. Aga mis siis teed? No siis tuleb hüpata kahe jalaga pikali lükata. Ja siis ühe järgi tormata. Mulle see oli... Mõnus etüüd, mulle väga meeldis see. Ma ei tea, kas ma hakkan seda kasutama, võtan siit snitti, aga idee poolest see lume ja siis see torkamine, see on ju mega hea. Ta läheb tükk aega sealt välja udida. Jaa, ja ta meeldib ka. Ta läheb just. Ta meeldib ka. Meile meeldib. Aga kui läheks, ma räägin jälle ühe loo, et mul on hästi palju sõpradel, mida ma olen näinud. Mind on üksi kasvatanud ema. Ja ma ei näinud seda nagu... Ema isa vahelist näid vaite ja tülisid ja mis tagant järgi täna järgi mõeldes on isegi see, et see on halb, et mul on nagu puuduse. Võibolla ma pidin, kui ma kolisin kodust välja ja hakkasin oma elu ise looma, siis mul oli väga palju seda, et mul puudus nagu kogemus, et kui konfliktiks läheb, mis ma siis teen? Kuidas ma käitun nagu? Sest ju tülitsemine on igapäeva osa. Väärikad inimesed oskab väärikalt tülitseda, niimoodi ikkagi väärikas tähendab seda, et sa kedagi ei solva, aga sa testid neid piire.
aga mul on väga palju sõprald. Kuna ma olin selline inimeste inimene, siis mul on väga palju sõpra ja ma nägin, kuidas neil mõnel oli ikka kohutavad vanemad. Ema isa olid alati, selles mõttes, et neil olid ema isa, aga nad ei olnud kunagi kohal. Ja minu küsimus võibolla sulle on see, et kas see, et noh, esimene level on, et sa oled ise vanemaks, järgmine level on, et sa oled vanavanemaks. Kas sa nagu tagasi mõtled ja mõistad oma vanemaid paremini ja kuidas sa kirjeldaksid oma sellist algust? Kas sa olid hoid, kas sa torgati ka lumme ja assa või? No, minul on vend, kes on kaks pool aastat minust noorem. Mina pean ütlema, et kuidas ma ütlen, mul oli super lapsepõlv. Mul olid üks vanem elab, üks alles lahkus. Mul olid suurepärased vanemad. Ema elab. Ja mul oli super lapsepõlv. Isale meeldis meiega kõik võimalik asju teha, jalutada, käia suusatamas, reisimas autoga, telkimas. Et ma olin väga hoitud ja ma olin oma isa tütar. Ja. Ja ma arvan, et seda sama mudelit ma olen, seda peremudelit ma olen üritanud pakkuda ka oma tütardele. Natuke teistmoodi sellepärast, et minu arust nad on veel õnnelikumad tänu sellele, et mu töö on selline, nagu ta mul on. Mm-hmm. Et mu vanemad on aidanud mu lapsed üles kasvatada, sest kui on ikka õhtul etendus ja Rakvere teater on väljasõiduteater, ma jõuan koju kell 1, vahest 1:30. Erinevatest Eesti otsadest ja mul ei olnud nagu valikud, nii et me oleme elanud 3 põlve koos. Mm-hmm. Minu vanemad, meie ja mu lapsed. Et ka see on võimalik. Noh, jah, tuttavad on öelnud, et me oleme nagu suur mingi Itaalia perekond. Aga see kõik on nii lahe. Ja vanasti nii kui kasvatati hõimudes, et laps pani diagonaalis metsas ringi, kõik kusjutasid ja hoidsid ja kõik kasvatasid. Ja ka mina olen maganud kartulivagude vahel. Kui isa ja ema panid kartulid maha, panin tekki sees, ma olin kartulivagude vahel. Vaat selliseid asju olen ma elus kogenud. Ja. Aga kas sa tunned, et sa oled ka märganud seda, et ega noh, selle jaoks, et sõna otses mõttes, et ja sul ei pea olema kahte vanemat, kui nad ei ole väga teadlikud. Et see aeg, mida sa kirjeldad, selle kohta oli väga vähe kirjandust. Kuidas olla hea lapsevanem? See pidi tulema, mööda perekonda või seda lihtsalt ei olnud, siis olidki lihtsalt juhtus. Ja vaat, siin on jälle sellised asjad, et kui sa ütled, et sa ei tea, kuidas käituda, sest sa ei ole näinud riidusid, ja. Sa ei tea, kuidas oma naisega käituda. Ma arvan, ma täna tean. Naisel on alati õigus. Ja, naisel on õigus. Alati. On ja õigus. Küll, nali naljaks. Aga tegelikult on, et ikkagi on mingit, sa ju lapsena juba jälgid oma vanemate käitumist. Siis kui juba saad, neiu ikka jõuad, siis kuulad, mida ema või vanaema räägib, et kuidas olla naine, kuidas olla hea naine. Ja üldse, kuidas need suhted, et sa näed, et üks osapool ei alanda, ei materda teist selles mõttes, et on selline austus. Ja just nimelt, et kõik asjad saab ära rääkida. Saab oma vahel läbi arutada. No, minu mehe üks lemmik väljendeid on, palun räägi, ma ei ole mõtete lugeja. Ja nii on. Aga naisena ma ikka eeldan ju. Miks sa ei saa aru? Jah. Ma tegin kõik märgid, et ja, sa saaksid mulle tundub, et ta aru. Peaks aru saama, kuidas ta aru ei saa. Ja mulle väga meeldib. Ja see on jälle minu üks õppetund, et ma ei ole mõtete lugeja, kui ta mulle ütleb. Ja nii ongi lihtne. Räägime selgeks, räägime sirgeks. Ja vahel võibolla on tark mitte rääkida. Ja kõik asjad peagi sirged olema. Selles mõttes perfektne. Mis asja on perfektne suhe? Elus ei ole matemaatiliselt otse ja täpselt inimsuhetes mitte midagi. Mind ennast kõnetab see mõte, et kõik see perfektsed elu ei ole kindlasti olema, see perfektsed kaasast ka mitte, aga üks hetk sa leiad ühed inimese, kelle sa annad võimaluse natuke vasakule paremale neid asju testida sind ja siis sa lihtsalt usaladki.
läbi kivide ja kändude. Aga enne kui me läheme siit laste juurest ära, sa ütlesid ühes intervjuus väga selles oligi asi, et sa kirjeldasid seda nii hästi, see ei mul kohe meelde. Ja kuna su lapselapsed sündisid korona ajal, sama siin oli see, et sa ei pääsenud ligi. Ja sa väga, mul endal oli selline situatsioon, et ma sain küll olla sünni kõrval, aga öeldi mulle, et kõik on hästi, et mine korra koju, et siin kohe palat vabaneb, me helistame sulle. Ma tundsin midagi valesti. Läksin koju ja tuligi kõne, aga ütles, et ei saa seda eri tuba. Ja siis kus juures mu täiega mõtles nii nagu sina mõtles, et sa kirjeldasid, et no nii ja näitle sa küll oled, et võtad kuskilt mingi kitli, paned ju maski ette korona aeg ja lähed, paned mingit asjad kaela ja lähed ja keegi ei olekski. Kas sa oleks, sa olid seda tegemas? Muidugi. Kas sa käisidki nii? Tütar palus mind, palun ema ära tule. Noh, et äkki tal tuleb mingit pahandusi või noh, kuna nagu nii see olukord oli ju nii raske tol hetkel, et arstid olid ju haiged ja personali nappus ja aga ikkagi noh, sa oled kahe väikesega, ma ei kujuta ette, kuidas ta hakkama sai. Imeline. Ja, kes ei tea, siis seda lugu ongi see, et üle sisuliselt mõtse, et ta on nii ja näitle küll, et võtab kitli ja paneb asjad külge ja läheb, ütleb kõigil tere ja viskab valgirjad alla ja läheb lihtsalt maskiga ja saab olla tütrek koos. Noh, mul oli teised variantid, ma mõtlesin igast moodi, kuidas sinna siis saada. Ei olnud lihtne. Aga kui me läheme siit edasi, ma enne üleval küsin su käest ühe küsimuse. Näitlejate intervjuud on hästi sarnased. Mis siit inspireerib? Kuidas sa näitlejakooli sattusid? Hästi sarnased. Ma tahaks seda kuidagi täna vältida. Mis on selline lugu, mille sa tahaks rääkida, aga mitte keegi kunagi ei küsi? Küsige keegi ruttu midagi. Ükskõik mida. Just see, kus juures mulle meeldib see, et sa ajad mõttesse. Millest sa tahaks rääkida? Kogu kõik on, kuidas te lihtsalt aru ei saa, et ma tahaks sellest teile rääkida? Te keegi ei küsi. Mardu, kuidas sa aru ei saa? Ma tulin siia ainult sel põhjus. Seda ei ole. Kui ei teagi, mida võiks minu kast küsida. Ma võiks rääkida pikalt mäesuusatamisest. Ma kirglik mäesuusataja. Te keegi pole kunagi küsinud, mis sporti ma nagu jumaldan. Mäesuusatamist. Kui ma ainult saaks kuhugi tippu ja sealt alla kihutada, see on kõige parem puhkus maailmas. Ükski soojama reisega ei korva seda, et ma laskun näiteks Austria Alpidest sõidan 11 kilometrit laskumist Šveitsi. Lihtsalt sõidan. Siis mul tuli hullumeelne idee vahepeal, et ma jäin ju vanemaks. Äkki mu puusad ei tööta, et näed, äkki ma ei saa enam suusatada. Siis ma otsustasin, et ma hakkan lauda õppima, lauatamist. Ma ei tea, kas see on hea mõte rääkida, mis muga juhtus. Aga ühesõnaga, ma lauatan ka, aga meelsamini ikkagi suusatan. Mis juhtus? Kukkusin. Ja nii valusasti, et mul tuli kõik püksi. Ma mõtlesin, ma ei taha, kus ma ei viitsi koju minna vahetada, paksud suusapüksid. Ah, las olla. Ja siis ma olin terve päeva, tegin seda edasi. Ikka ühtepidi ja kukkusin jälle. Aga eks ma ta enam vähem ikka selgeks sain, aga meelsamini suusatan. Mulle täiega meeldib see juba, et kuidas sa tõid selle välja, sest ma täiega tahtsin sest kogu sest spordist, sinu tohutust aktiivsusest, et sa oled... Sa kirjeldad, et sa hea meelega lähed jalutad koeraga ja matkad. Mulle endal väga meeldib metsas olla. Tihti olen üksi ja ahud vaikuses ja käin sõpradega. Ja see on minu arust nii oluline, kus sa pistad enda pea täiesti tühjaks. Miks sa seda teed? Kui sa püüaksid seda tunnet kirjeldada, et mitte see, et mulle meeldib see mäe suusatamine ja Sveits ja Austria. Ei, unustame selle ära. Mis on siis see, mis ajab sind sinna mäe peal? Mis on see, mis ajab selle rähni sinna puu otsa? See ongi see... Sa saad aru, kui väike sa tegelikult oled selle maailma veerel otsas. Kui väike, kui jõuetu, aga sa ületad midagi, mis on selline... No ma ei tea, kas see nüüd adrenaliin. Ma pööraselt ei kihuta, ega ma nii rumal ka ei ole. Ma ikka...
Mustast mäest on. Mustmägi on väga mõnus, sealt saab väga rahulikult tulla. Teed ümber mäe ringi. Ja asi pole isegi mitte Austrias või Šveitsis, asi on kui oleks Eestis mäed. Ma käiks Eestis. Mm-hmm. No, meil on muidugi mäed, on siin ka mõned, aga seal on ja valmis. Suts ja valmis. Jube palju tööd üles tagas. Ja jube palju tööd, et üles tagasi saada, et kui vähegi õnnestub, siis ma ikkagi, jah. Aga miks ma seda teen? Täna näiteks ma, kuna mul on aed, mul on niidetud pole, täna ma mõtlesin, et ma ei lähe kuhugi jalutama, ma hakkan trimmerdama. Tulemus on see. Mm-hmm. Sa trimmerdasid ära? Trimmerdasin nii, et oli trimmerdatud. Ma mõtlesin, et huvita, mis see nüüd on siis? Et noh, ja lähegi välja. Aga see tähendab seda, et suvi alles algas. Suvi alles algas! Sügisel enam ei värise. Et ei, mulle lihtsalt meeldib olla väljas, kogu aeg väljas, nii palju kui see võimalik on. Kui vähekenegi on üle nulli, ma tahaks ikkagi, kui on tulevad külalised, ma tahaks ikkagi istuda väljas, kas või tekid ümber, kui vähegi saab, kogu aeg väljas. Et ja mis ta annab? No mis ta annab? Ta annabki, ja noh, metsas ulkumine. Vahel ei pea üldse mõtlema, ta vabastab mõtetest. Või kui palju rolle ma olen valmis teinud, ma ei tea, seenel käies või lihtsalt uidates või koeraga jalutades või mäest alla lastes. Ma ikkagi kui ma lasen selle tööprotsessi oma aiu, siis ma ju teen ka mõttes oma rolli. Ma mõtlen seda läbi ja samas ma võin ka mitte midagi mõelda. Täiesti tühjus. Kas oled pannud tähele seda, kui metsaski, ma olen 10 aastat omas metsas käinud ja enamus oma sõbrad sinna kaas võtnud, kes ei ole algul üldse nõus ja mingi hetk on neil täis varustus ja helistan telefon välja ütletud, et 4 päeva metsas olid üksi. Kirjutan seda teist ja tuleb üldse tead, lihtsalt lahkud seal teise inimesena metsas siis tagas tulles. Ja kas oled tähele pannud seda, et kui mäletan, kui ma alustasin, siis mul oli alati selline sääse mürk kaasas ja sääsed sõid mingi teine aasta. Lihtsalt lähed metsa, üks sääski söö. Sa nagu isegi, sa ei näe seda vaeva, keegi tahaks sind enam, sa näed seda homi, sa nagu sõber, pratt on tulnud metsa. Et ja sõbrad, kes tulevad, siis ka varuvad 4-5 pudelit, üks on selle nagu sellise munaga sa tõõrud ja teine mingi kreem. Ja mõtlesin, ära näe vaeva lihtsalt, et rahune maha. Et tegelikult, kui sa oled kogu jubedalt närvis, see on kogu märk sellest. Muidugi sääsed sööd, kui sa jääd lõkke äärde magama, siis hommikul sul ema sind ära ei tunne. Et seda ei tasu. Et sa pead ikkagi, sul peab olema telk ja see, aga sisuliselt see närvilisus on see, mis tõmbab kõik neid metsloomi ligi kaasaratud sääski. Meid sääsed eriti ei söö, mul ei ole sellega kunagi probleem. Pole kunagi olnud. Sul on lihtsalt nii savi olnud. Ma arvan ka. Aegade algusest. Kõik on ära, jah. Ja. Ja alati on ju, praegu on ju kõik võimalikud, naised ikka ju kreemitavad ennast. Ega need kreemid kõik nad ikkagi peletavad sääski, eriti mingisugune sidrunhein näiteks või ja ei ole mingit probleemi. Ja väga õige tähelepanek, et mingi lased võtad deodorandi ja lased lihtsalt see pahkluude peale. Ühtegi puuki pole näinud ka 8 aastaks. Aga kui võtta 2 õlut kaasa joonad ära metsas, siis puuke on palju. Miks see nii on? Ei tea. Ei tea. Ja kui minna veel sellest spordist natuks sügavam, kuna ma ise olen sport teinud, siis ma olen ise palju selle peal mõelnud, et ma ei käinud sport tegemas sellepärast, et see lihtne oli. Mulle meeldis täiega see, et keegi lihtsalt läksid ühte keskkonda võitlusspordis ja siis 100 korda failisid. Läksid ühte ruumi, kus olid veel teised inimesed, peale tööd tulid, kõik olid pinges ja failisid. Ja lihtsalt tulid võistlused, failisid. Tuli see kogu aeg, sul oli üks keskkond, kus sa said hästi palju läbi kukkuda ja sellest õppida. Ega mäest alla, eelmine külane oli meil Kelli Sildaru, kes ju ka tuleb ka mäest suuskadega alla. Oh, jumal, teda ma täiesti armastan. Oi, ma olen talle kaasa elanud ja oi, ma muretsen ta pärast. Aga seal on palju ohte. Ja olen mõelnud, mitte iialgi ma ei tahaks, et minu lapsed seda sporti teeks. Ei, ta oligi just värskelt operatsioonil tulnud siin. Ma tahan, et nad, ma ootan ainult seda aega, millal saaks kaksikutele panna kiivrid pähe ja mäest alla lükata. Mm-hmm. Aga see peab olema kulgemine. Aga ma ei tahaks, et mu lapsed seda teeksid, aga ma väga imetlen Kellit. Mõtled, mis kui palju ootamatust on selles ühes hüppes. Me vaatame, oi, ilus suusakesid risti, naeratus, tagasi.
mine ise. See pärast ma mõtlengi, et tegelikult see sama see flow, mida sa ütlesid, et sa tuled sealt mäest alla nauditega, see flow, see on hästi palju. See hea enestunne tekib, et seal on alati suur tükike riski ka. Et kui sa seal põlve maha paned, see ei ole need stop, siis tuled sealt mõni 100 meetrit võibolla isegi suusad siin ja seal. Ja mis seal kõik võib veel juhtuda. No, alati on võimalus, et keegi teine teeb sulle selle. Sõidab sulle külge või sisse, nagu öeldakse. Esimene reegel ära sõida mulle külje veel sisse, kui sa oled mäe peal. See tuleb kohe selgeks teha. See on nii palju inimesi, see on nii palju riske. Aga kui me tuleme näiteks Eestis ja jätame need mäed kõrvale, siis see ongi su põhiline ala, milleks ennast vabastada. Või kus selline põhiline suund, et sa naudid matka, naudid... Jah. No korona ajal sõitsin jalgratast ja ka liigutad teed, vaatad, kus inimesi pole. Õnneks ma elangi metsas, nii et mul on võimalus pikalt inimesi mitte näha. Teater on selline, et sa väsitab, inimesed väsitavad. Kuidas kui näiteks ma ütlesin, et kirjutasime sulle, et tule osale, siis sa mõtlesid, et kurat, inimesed. Jälle need inimesed. Ma pean metsast välja tulema. No päris nii ma ei mõtle, sest ikkagi see on minu publik. No ma lihtsalt... Mis mõttega ma seda tööd teen, kui mul ei ole publikut? Sa ennem lihtsalt pead ainult puudutada seda teemat. Sõpradega võib, 10 sõbraga võib õue peal ka teatrit teha. Aga ikka publik peab olema. Ma nägin siia, kui sa ennem istusid ja me paar sõnaga enne, kui me hakkasime salvestama, sa ütlesid, et teist moodi on kuidagi, et istume, räägime siin. Ei, siin on inimesed. Mulle vahepeal meelest ära, ma pean vaatama. Siin on tõesti inimesed. Sõpärast juba 28 kord siin istus. Mulle tekib alati selline tunne, et siin on mingi mull, hästi tore on vestelda ja ma olen täiega nagu pinges, sest ma ei tea, milles me siis tegelikult täpselt räägime. Aga lase lõhu see mull ära. Vaata silmi, vaata inimesi, vaata kui ilusad inimesed nad on, vaata kui rõõmsad nad on. On. Ja seal tammutagi. Ma vaatan tüdrukule otsa ja ma tunnen, et ma meeldin talle vist. No, ta poleks muidu siin ja ta poleks muidu siin, kui sa talle ei meeldiks. Ja lasegi see ligi. See on nii äge. See ongi äge. Aga kas sa kirjeldsid ja tunned, et see on natuke teistmoodi kui teater? Sest seal teatris sul on, mis on erinevad? Teatris mul on pähe õpitud tekst. Sa ei õpinud täna, ma saatsin sulle tekstid ju. Valetab mitte ridagi, millest me räägime. Ainult asi, millest rääkida ei tohi, kõigest võib rääkida. Aga näitlejad tegelikult, ja ma ise ka ei ole tegelikult eriti suur lobamokk. Enamus on ikkagi neist kidakeelsed. Nii nad ütlevad ise. Jaa, aga noh, vaat siin ongi, et kas ma nüüd olen mingis rollis jälle või ma ei oska öelda. Juhu, mul ikka mingi roll praegu on, aga sellises olukorras, kus ma praegu olen, mul tõesti ei ole niimoodi olnud, et ma olen väga palju inimestega kohtunud. Aga siis ongi see, et ma olen püsti, ma räägin, mul on mõnus. Praegu ma olen kuidagi, ma pean istuma. Sa oled päris palju liikunud, see jalg käis siin. Et mul on nagu paigal püsimus ja ka on probleeme. Minu mõttes tore just, et see saab selle energia korraks. Aga ennem kui sa just rääkisid seda, et sa oled juba teinud nii palju neid, aga igakord on närv sees. Mul oli selline lavastus nagu Mina naine. See oli monolugu ja ma olen alati olnud, et kõik näitlejad, muide kunstnik, selle loo kunstnik istub siin. Pärkasin. Ja see oli väga põnev tegemine. See oli Kati Murutori autor ja lavast oli Toomas Suuman ja Kristi Lepik oli siis kunstnik. Ja ma mängisin seda päris palju. Me tõime ta välja väikses saalis, aga ühel hetkel me ei jaksanud seda seal, kuna väiksesse saali mahub üle 100 inimese, suurte saali mahub 400-500 inimest. Siis me kolisime suurte saali ringi ja üle aastat olid Rakvere teatris ootejärjekorrad. Viimati olid ootejärjekorrad mingisugusele tükile vist. Ütleme etendusele siis, kui oli umbes Raivo Trassi aeg 40 küünalt või mis nad tolle ajal siis olid. Ja selle tükiga tekis ka selline asi, et olid ootejärjekorrad. Ja ma mängisin seda tõesti, ma ei tea, üle 150 korra, kuni ma läksin, palusin nii-öelda akadeemilist, et ma tahan puhata sellest loost. Ma lihtsalt ei jaksa 3-4 korda nädalas väljasõidud asjad, hommikul veel lasteetendused. Ja
Ja mida rohkem ma seda mängisin, seda rohkem ma närvi läksin. Seda rohkem mul hakkasid kahtlused, kas ma olen ikka hea näitleja. Kas ma ikka, jumal, kas ma ikka täna vean välja. Täiesti tühja koha pealt mingisugused mõtetud hirmud. Mm-hmm. Ma ei tea, miks. Samas kui nii, kui see lugu algas nii, et seal olid sirmid, ma laulsin seal taga ja siis see sirm lükkas eest ära ja lugu läks lahti. Nii kaua, kui ma sirmi taga olin, ma tundsin, kuidas ma värisen, ma värisen, ma ei taha minna lavale, ma ei taha, ma panen jooksu. Just see sama tunne. Yeah. Ma panen jooksu. Ja ongi kõik. Saalis on 500 inimest, ma panen jooksu. Mis siis saab? Ma ei tea, panen jooksu. Mis teater oleks teinud? Või piletid tagasi? Ma ei tea, ühesõnaga, see mõte oli ja see süvenes aina rohkem, mida rohkem ma seda mängisin. Aga, jooksu ma ei pannud, jah. Kordagi. Kus juures selle etenduse jooksul, mis sa mõtled praegu? Ei. Mis sa mõtled praegu? Mis mina mõtlen praegu? Selle etenduse jooksul ma suutsin, saad aru, ma räägin, kuidas on, midagi ma rääksin vaprate ja ilusate tegelased, rääksin, kuidas see naine, see on nõõdi ära lõigatud ja sellest nägu näeb välja. Ja näites samal ajal ma mõtlesin, mis ma lapsele lastaheda selga panen. Pagan, see kombekas on must, teaks kuiva pommikuks ära. Aha, jalga panen need. Ma mõtlesin täiesti maiseid mõtled. Yeah. Mida lapsele lastaheda selga, mis... No ja sõnaga, ka see on võimalik. Sellepärast ma küsisin, mis sa mõtled praegu? Ma olen selles alles vaid... Järgmist küsimust mõtled? Ma olen alles vaid peal. Ma ei mõtle üldse tegelikult järgmise küsimuse peale, sest ma saan aru, et siis ma panen täiega puusse. Et ma püüan olla kohal, teen tohutult tööd ja kui sa ütled, et kui läksid kardinad nii-öelda eest ja hakkasid mängima, siis see kõik kadus, vaata. Nii kui kardinad eest nii-öelda lähevad, siis sa ei ole enam haige. Ja. Isegi kui sul on 39 palavikuga, kas see kaob ära, kõik kaob ära. Ja see on huvitav tunne, aga ikkagi enne seda sul on tohutu hirm, et see, kuidas seda väljendas, et ma arvan, et vaatajad, kuulajad, noortele on tihti see, et tekib mingi raskus, siis aga see ei ole minu jaoks. Vaata. Tegelikult ongi see koht, kus arened, kui miski suudab sind panna enne veel mõtlema, et sa paned, nüüd ma panen küll plehku. See on õige rajal. See ongi see sama asja, mida ma otsisin sportlasena, otsin ettevõtjana ja otsin täna seda podcasti tehes, sest tegelikult tegemist siin, jah, me kuuleme siin, meil on nii äge näitleja külas, siis inimesed naeravad, aga tegelikult see ei ole meelelahutus, see ei ole see popcorn ja Coca-Cola üritus siin, ei ole ju nii lõbus, et sa tuled ja noh, see on tegelikult natukene püüan mina panna sind endasse vaatama, kus mul sul õnnest, sul lihtsalt lood on nii naljakalt. Aga miks mitte isegi kurbadest asjadest saab ju... Saab nalja. Saab. Et mina ikka üritan alati leida üks kõik, mis olukord elus on ja elus on tulnud igasugused olukordi ette. Ikkagi seal on väike, no, pilvede taga on alati päike ja üks väike rõõmlas olla igas päevas ja nii edasi. Et ja muidugi olen ma olnud ka täiesti sellises augus, et ma mõtlen, et ma sealt enam kunagi välja ei roni. Aga mu loomus ilmselt ei lase mul. Annaks neid auke lihtsalt, kus on ongi probleemid. Inimesena mina tunnen, ma olen kõige rohkem arenenud nendes kohtas, kus seal, seal kaardine taga oled ja ei julge, ei tea, mis edas teha, aga lihtsalt tegutsed. Küll elu teeb oma korrektuurid. Vanemlus, põgusalt rääkisime, mis on see, kui sa olid... Kui see väike tüdruks, ütled küll, et ema isa olid hästi hoidsid, vana vanemad, mis on väga oluline väiksel lapsel, eriti esimesed aastat, ta usaldab pereringi ja veel kõige parem soovitus on täna mul lapsevanematele hoidjad. Et mõelge selle peale, et tuleb veel ringi professionaal, kes oskab su lapsega tegeleda ja tal see radar, et ma võin usaldada inimesi ja inimesed on väga head sinna maani, kui nad alt veavad ja siis annan ka veel võimaluse. Siis kuigi kõik oli hästi ja tore, siis milles sul puudus? Midagi oli mingi koht, kus tõmbas pisar silmas, et ka teem, et sõbrannal nagu see on olemas või et kuidas tema... No issam, kui mina olin laps, kus oli puudus, eriti kui ma sain teismeliseks, poolt ju mitte midagi saada. Sõbrannal on puukingad, no jaa, ka tema ema on ju side ülem, siis olid teksapüksid ja ma ei... No need olid sellised, mis tollael oli nagu... No, ju... Teismelisel oli ju vaja, et sa ikkagi oleksid ka nagu kõik teised ja ikkagi saaks need puukingad ja teksapüksid ja ma ei tea, raglaal lõikega pluuse,
lõpptulemus oli see, et sõbrannaga läksime ostsime sitsi riiet, ta viskas pikali maha, lõikasime välja. Tõk-tõk-tõk-tõk, vanaema Singeri masinaga õmblesime kokku, meil oli igal peol olid uued pluused. Nii et saime aru, et ei ole, küll saab ise ka hakkama. Teksab ükse, mina ei tea, mis asja, kas oli, isa oli mingisugune tööpükste materjal sinine. Sellest samamoodi jälle pikali, lõikasime pükseid välja, nühkisime kiviga ära, olidki teksab üksid. Kulunud, jah. et noh, ei löönud käega, ei jäänud nagu ootama või unistama. Tuli teha. Aga mulle väga meeldis see lugu, mis sa rääkisid. Aga kui me läheme sügavamale, kui mõtleme mingi tunde, mis see sust tekitas. Just see, et ma saan aru, kui ma õed saan aru, siis see lahkus isa, sinu isa. Ja. Siis mõtlen just see, et kui sa lapsena tundsid, ma ise tean, võibolla ma annan sulle mõtte, et midagi, mida oleks tahtnud, minu isa ei ole lahkunud, aga midagi, mis ma oleks lapsepõlves mingi tunde, mis mul tekitas, et mul oli nagu, miks ta seda ei osanud mulle, võibolla sa pole kunagi selle peale mõelnud, ja seda enam, midagi, mis, et aga miks sa ei, noh, seal oli see koht, aga sa ei teinud seda, just selline puudus, mis oleks aidanud sul palju lihtsamalt kujuneda ja hakkama saada elus hiljem. Ma ütlesin, mul küsimus on sellised, et ma käisin midagi tõsist. Jah, tõsine lugu, ma käisin lasteaia viimases rühmas, tuli koolimineku aeg ja ma tahtsin raudselt saada baleriiniks. Mul oli, ma võisin vaadata televiisorist balletti, ma vanaema tegi mulle mingist kardinast tohutu patska sellise kihilise tärgeldasära ja heinapakinööridest patsid ja ma tantsisin karjamaal, kuna ma olin suviti alati vanamööras maal, suure kivi peal küll lehmadele lammastele. Ma käisin küla peal ka tantsimas inimeste juures. Alguses võeti mind rõõmsasti vastu, aga siis millegi pärast ei olnud neid kodus pidevalt. No see selleks, aga ma ei heitunud sellest, ma leidsin ikka uusi, kes veel pool näinud mind tantsimas. Ja siis tuli üks ema sõbranna, oma tütrega, kes käis nendel balettikooli katsetel ja ta näitas mulle, mis siis seal teha tuli. Ta ei saanud küll sisse, aga ta näitas mulle ja ma sain aru, et oi, ma olengi võimeline oma jala tõstma nii. Oi, ma olen võimeline tegema nii. Ma olen nii. Ma ei teadnud seda tollajal. Ja siis mul oli, ma ütlesin emale, et nüüd on nii, et mina tahan minna balettikooli. No isa ja ema panid venna ja minu autosse, sõitsime Estoniasse, Rakveres siis Estonia ette, Tallinnasse. Jätsid meid tolle ajal, võits parkida igale poole Estonia ette Žigulisse kaklema ja ise läksid siis maja taha, et lähevad vaatavad, kas siis kus need vastuvõtukatsed toimuvad. Olid ära mingi aeg, ma olin nii närvis, vend käis mulle närvidele, vingus, tal oli palav ja kõik need asjad. Ja lõpuks siis nad tulid tagasi ja ütlesid, et tüdrukute kohad on täis. Ei saagi. Noh, nutsin natuke, läksime koju. Ja siis nüüd aastaid hiljem, võibolla 10-15 aastat tagasi, ema tunnistas üles, et nad tegelikult valetasid mulle. Nad ei tahtnud kolida Tallinna. Emal oli küll õde Tallinnas, nad ei tahtnud lasta mind kodust ära. Ja ma mäletan, et siis ma mõtlesin, kui ta mulle üles tunnistus, et pagan, nad ei ole mulle kunagi midagi keelanud. Nad on mind alati usaldanud, nad on mulle kõike võimaldanud, nii palju kui see neil võimalik oli. Aga miks nad seda mul ei lasknud teha? Vaat see on selline asi, mida ma olen mõelnud, et ma olen ka üritanud oma lapsi mitte kunagi survestada, et hakka selleks või ära hakka. Samas, ma olen öelnud oma vanemale tütrele, kui ta oli veel selles eas ja mõtles, et äkki läheks ka. Ma ütlesin, mõtle ikka hästi järele, sa oled seda elu kõrvalt näinud, palju meid kodus oli. Et kas sa ikka tahad? Et ma olen ikkagi survestanud. Vaat siin ongi, et siis mõtledki, et aga mine tea jälle, millele see hea oli. Ikkagi leiad jälle, mine tea, millele see hea oli. Kui ma oleksin läinud balettikooli, oleksin saanud baleriiniks, ma ei tea, kas ma oleks esibaleriin olnud. Ma ei tea, võibolla oleks, aga võibolla ei oleks. Aga igal juhul ma oleks praegu juba pensionil. Eks ole ju? See on väga karm elustiil. Ja karm, väga karm on tantsija elu. Ja ma olen teinud
noh, akrobaatika ringis käinud, iluvõimlemist ikka, ma olen kogu aeg natuke muudku tantsinud, aga see, mis mul tuli teha ja kuidas ma pidin ennast ületama, tantsud tähtedega saates, no see on ikka üle mõistuse. See on sport. Seal ei ole midagi, ei no ikka on ilus vaadata, aga tehes seal ei ole midagi ilus, et see on ikka nii, ta on ikka sport. See, mida te seal, kui sa tõid selle tantsu saate, siis kui me üleval rääksime põgusalt, siis ma ütlesin, et Marko, ehk siis te võitsite saate. Maksimalist Marko ja ma tunnen Markot väga hästi, sest Marko on mu elukaaslase õe mees. Seega me oleme külg-külja kõrval siin 7 aastat väga lähedases sellises peresuhtes olnud ja no kõik peab olema maksimum. Ja kui tänane maksimum ei ole homme enam maksimus, on juba allapoole joond, et seal peab alati kogu aeg käib siuke pingutamine. Seega ma muidu telekat väga ei vaata, aga mu elukaaslane, ta pani teleka tööle. Laps läks magama, vaatsime mina ühe silmaga, tema kahe silmaga ja see, mida tegid, see ei olnud seotud sellega, et see oli sport, see nägi ilus välja. See kasvamine sellest esimesest saatest kuni viimaseni, see oli hästi äge. Ma arvan, et väga paljud ühilduvad sellega, et see, mida te pakusite nagu Eesti rahvale, see oligi selline, selle saate mõte ongi see. Sa ütled sport, aga seal taga oli tohutu sport, ma tean, treenid sinna tänna. Ma kujutan ette, milline tamp seal oli. See pidi samal ajal ka ju esinema teatris. Oli praktiselt jah, iga õhtu etendus. Kas vahel läksid nagu väikse tšatšatšaga lavale ka, et läks sassi? Ei. Tead, sassi nüüd ei lähe, aga ma ei tea, mis jõu ma, kust ma selle jõu võtsin. Ma eks ma tean ka muidugi, tean ikka, kus ma võtsin, aga... See oli äge tegemine ja Marko oli tõesti selline, et ma pidin talle mitu korda ütlema, kas sa saad aru, sina teed seda viiendast eluaastast. Viiekümnesena sa ei tee minust enam tipptantsijat. Ja ta vastas, et teen küll. Mul oli vahest juba tunne, et ma ei tea, mis ma taga teen. No, ja seda, et ma võidan, ma korda ka sellele ei mõelnud. Ma elasin tõesti saade korraga. Ja ka lõpus seal seisi ma mõtlesin, et ei saa mina selle Jüri Ratasele vastu anda. Mis tulgu, mis tuleb. Ma olen igal juhul juba võitnud. Ja kui see võit tuli, siis ma mu jalad ei kandnud. Ja no muidugi kõige suurem rõõm mul oli Marko pärast, sest tema ütles mulle kohe alguses. Nii Ülle, nüüd me läheme ja võidame. Ma mõtlesin, no räägi. Võidame, jee, küll me võidame ja võidame. Mul toob meelde, kui see ei olnud veel avalikuses ja me olime külas Tartus ja siis oma vahel pere sees rääkisime. Marko, võtame kätte ja teeme. Võidame. See selleks. Tegelikult me läksime, tulime selle tantsuaateni selle pere valega, mis vanemana sa vajad vahel võtma selle, mis nad siis otsustasid ära sinu. Oota, kui vana sa selle hetkel olidki? No, ma 6, 7, 2. Sa otsustad ja kuidas sa siis andestad selle? Kui vanalt sa tead said? Tegemist oli pettusega? No, tegemist oli pettusega. Ütleme, et ma sain selle teada pealt 30. Assa, siis sa oled õppinud juba andestama, aga siin on lihtne. Just, et oleks ma varem... 18! No, jah. Jah. Minu mõelest see oli mega äge jagame just sellepärast ka, et kindlasti siin olijad ja kuulajad ja ma loodan, et sa tegelikult vaatad seda YouTubist, siis seepärast, et siin nii palju neid, sa ei näe neid jalgade liikumisi ja seda spagaati, mis ta siin vahepeal õhku tegi, et sa muidu ei näe seda, et tule kindlasti kuulamisest vaatamisse, kui sa tahad seda kõike näha. Aga see, et vanemad võtavad mingi sellise otsu vastu ja kuidagi... Mis vanusest tõesti, ma ise mulle endal kohe mõtlen ka, et kuidas tegelikult seda serveerida, kui sa näed, et see lapse, kas sa lubad tal siis selle kaasa teha või siis sa otsustadki tema eest ära, et kuule, see ei ole hea mõte. Kindlasti tuleb mingid asjad, tuleb laste eest ära otsustada, aga ma ei oska niimoodi nüüd hakata, aga ikkagi ma oleme üritanud kasvatada neid nii, et jääb mulje, nagu nad ise otsustavad. Kuidagi natuke kavalusega teine kord, aga samas, mis on ju põhiline, mida sa vanemana tahad? Sa tahad, et su laps oleks õnnelik. Ma tahaks kõikidele noortele öelda, et ärge põdege nii palju. Kuulake südant, tehke südame järgi. Eksida tuleb.
järge mõelge nii palju seda, mida teist mõeldakse. Vaat, mul on hea kerge rääkida, sest mul juba on täitsa, hakkab täitsa, no ei saa kõigile meeldida. No. Ei saa. Ja ei peagi. Aga mida ma tahan, mis on nagu lapsevanemal on kõige raskem see, kui sa näed, et su laps ei ole õnnelik või ta on... No, on muidugi asju, et hea küll, kui sa oled sinna, ise elad sinna muusikakooli, oled läinud, siis käi see lõpuni. Mu vanem tütar läks salaja muusikakooli. Salaja? Salaja. Kuidas see välja näeb? Läks salaja kirjutas... Kodus on toas järsku klaver. Ei, no ta läks salaja, mulle helistati muusikakoolist, et teie tütar astus sisse muusikakooli Rakveres. Et ta kirjutab ise avalduse, me ütlesime talle, et sa oled vangi, kui sa ise kirjutad. Vanemate allkirja paned alla. Ja siis meil oli küll, sest ma üldse mõtlesin, et äkki teda üldse ei huvita. No. Aga teda huvitas. Läks. Aga siis vahepeal, kui ta tahtis poolel jätta, ma ütlesin, et ei jäta. Ise läksid. Tee lõpuni. Aga ikkagi ma kõige tähtsam on ju see, et su laps oleks õnnelik, et ta ei hakkaks mulle midagi tõestama. Või ma ei tea, mulle, maailmale. Kõik me ju tahame aegajalt ja teatud teas midagi tõestada, aga kas sellel on mõtet? Õnnelik tuleb olla. Mulle meeldib see tõestamise mõtet ja see ongi üks põhjus, miks mina ise ka ilma isata kasvanud, kui sõpradega räägid, siis tihti öeldakse, et, no, et sa tegid, ühesõnaga ma tegin sporti ise ka. Ja niimoodi hobi korras selle oma kunstniku ja nii-öelda ettevõtluse kõrvalt käisin lihtsalt õhtul trennis ja sellest kulmineerus see, et ma olen vist, kui ma ei eksi, ma võin eksida, ma olen 16 kordne Eesti meister, 2014 aasta Euroopa meister, 10 kuldmedalit maailma karikasarjas, kahjuks maailmas jõudsin ainult 10 hulka ja see kõik töö kõrvalt, et nädala sees võtted, reklaam võtted, nädala vahetsel lendasid, töötsid lennukis pilte ja võistlesid. Ja ma olen jõuga läinud sinna aega, nagu tagas mõtlesin, kas ma tõestasin nagu isale. Kuna mul oli seda isa kontakt nagu zero, nagu ei olnud kasvatamist, ei olnud toetamist, mitte midagi, siis mina näiteks ei tõestanud. Aga ma saan aru ka, et väga palju mõtlevad, et just tahad pälvida. Ja see on tohutu lõks. Mu elus on olnud palju sõpru tuttavaid, kes on kirjeldanud seda, et nad teevad mingi ülikooli haridust on selle pärast, et nagu emane öelnud neile mingi sesti, et tee see asi lõpuni, kui sa alustasid. Aga mis siis juhtub, kui sa poole pealt saad aru, et see ei ole sinu elukutse? Meil on need aastad, mis meil on jäänud sinna ilusa lõpuni, on, need on loed, neid ei tule kuskilt juurde. Keegi neid juurde ei tahu meile, et kas 5 aastat kuskil punnitada. Sa pead tegelikult natuke ennast ka usaldama. Aga lapsevanem vaatata elu nagu ette, tahad seda kuidagi natukene, nagu, kas ma ütleks, kujundada. Sa tahad või... head teha, ja? Aga tegelikult paned lapse pigem pinge alla. Ja, et ma... ja siis ta tõe teeb selle kooli ära. Ja... On pead ristis, sest emme ütles, et aga naabritruk lõpetas küll selle kooli ära. No seda me kahjuks vanematena teeme, aga üritame mitte teha. Või no, kes veel pole vanemad, et üritage mitte teha. Ja vanemlus on üks tore asja õpetab ja iga päev saad aru, et kuidas sa kukud ja failid kogu aeg. Ma võtan saalist esimese küsimuse, Käte Meri. Ja siin esimene käsi kohe, tuleb selle mikrofon. Nii. Tervist. Ma võtsin selle esimese küsimuse selle pärast, et see vanemluse teema, nagu Mardu tead, ennast ääretult kõnetab. Ja selle pärast mul tekis nagu selline mõte ja üle teiega seoses, et olles täna ka ise kahe väikelapse isa. Kui lapsed on suured, siis kas te ise olete mõelnud, mida sel hetkel oleks võinud või mingite momentid oleks mind teistmoodi teha? Aga need asjad on nagu tehtud, eks? Aga kas on mingi selline konkreetne koht, kus te täna mõtlete, et selle oleks võinud kas tegemata jätta või oleks võinud just nagu esile tuua? Mida me oleme mõlemi lapse puhul, me oleme, laps peab jaksama, peab leidma aja selles mõttes, et vastata küsimustele, rääkida. Nii lihtne on, lükkad selle tahvli või telefoni ära ja väsinud ja lükkad neile nina alla. On ju. Nii lihtne, aga tegelikult, mida nad vajavad, rääkida. Ja mida me oleme ka mõnemi lapse puhul teinud, et teine tütar magas meie juures minust, kui ta käis teises klassis, veel magas meie vahel. Et noh, mõni ütles, et kuidas, mis mõttes sa lased lapsel end meie vahel magada. Aga kui ta tahtis, see lähedus, kõik see,
Ma tean inimesi, kes pole mitte elu sees ema kõrval maganud, ema kaisus või isa kaisus. Mina ei saa sellest aru. Ma ise magasin ema kaisus, vennaga kaklesime, kumb saab ema kaisu, kumb saab isa kaisu. See on nii oluline. Aga sellist, noh, need on ju kõik suured sõnad, see on ju kõik, mis ma praegu ütlen, see on klišee, on ju, et anna lapsele valiku vabadus või suuna kuidagi targalt. Nagu kuidas olla tark lapsevanem, kuidas? Ega kõik tuleb ainult ikkagi läbi, just nimelt läbi nende vigade, läbi nende sa õpidki. Ma ise olen kasutanud ka. Ütleme, mu noorem tütar on ju. Ema küsib mu käest midagi, no ma ütlen, googelda. Ma olen tulnud etenduselt, ma olen väsinud, ma ei viitsi, ta räägib nii palju, ta räägib oma elamused ära, ma kõik viisakalt kuulan. Siis ta küsib midagi, no ma ei tea, umbes ala, kas sa mäletad, mis selle raamatus see oli, on ju, kohustlik kirjandus. Ma ütlen, googelda. No kas see on nüüd õige või ei ole? Aga mina arvan, et ei maksa ka nüüd nii. Kui sa oled olemas lapsel ja temaga räägid ja vahest ei jaksa, no annad selle tahvel arvuti või midagi, pistad nina alla. Mina ei tea, kõik on kuidagi, natuke mõeldakse üle kogu aeg, et sa ei saa ju eksida, kui sa teda armastad. Ehk siis tegelikult me jõuame selleni, et kõik jõuab selle läheduse. Just. Lastel oleks see lähedus ja turvad on olemas. Et ta ei kardaks tulla sinu juurde, kui ta saab koolis kahe või ma ei tea, kui vanad nad on sul. 6 ja 2 ja 8. No, need kooliajad on veel ees, aga ikkagi, no, et ta liiaks see turvatunne, et üks kõik, mis elus juhtub, minule öeldi alati, nii palju kui ma ennast mäletan, üks kõik kui halb koduuks on alati avatud, üks kõik, mis sa teed, mis elu ette toob, tule alati koju. Et see teadmine, et ma võin läbi kukkuda, üks kõik milles, kas suhtes, ma ei tea, no, kool on suhtes üks kõik, mis, no, mis kõige hullem elus juhtuda võib. Kodu on. Me ei välja armastust ainult siis kui asjad on hästi. Jah. Kui sellest abi oli. Et mina ju samamoodi, sa võid ju lugeda, on ju, praegu on ju kõik võimalike lugeda. Te ei olnud googelda ainult, kuidas olla hea lapsevanem. Saad kõik teada, mida kõik ei tohi ja mida kõik on ju. Mina ei tea, minust armastus on kõige tähtsam. Armastada ja kallistada, võtta sülle ja see teebki terveks ja hoiab terve. Mõlemad pooled. Ja. Lapsed on nii erinevad ka, et googeldades oma last kasvatad palju õnne. Et nad on kõik nii erinevad ja neil on erinevad vajadused. Väiksed mehed, need ütlevad ju alati, mida nad tahavad. Aitäh sulle, väga hea küsimus oli. Neil ei ole nii, et lepime kokku, kahe aastane mõtleb mingi skeem on, et ma ütlen seda, mida ma, ta ütleb palju seda, mida ta ei taha. Näiteks siia tulles, ma tegin kodus endal kammiga soengut, sest tal ei vaja seda kammi. Ja siis ta võtsi selle kammi, tegi ise endal see kammi siuksid pooledest aastane seal. Siis ma ütlesin, et issil on vaja kammi, et ma pean minema. Mul ei, nagu, ei olnud, ma ei olnud jõudnud, ma olin puudutanud kammi. Siis ei anna. Ja siis ma hakkasin rullima selle rulliga, siis tahtsin rulli. Siis ma ütlesin, tegelikult ta ei saanud aru, et ma tahtsin kammi ja andes talle rulli, sõin kammi taas. Sa pead kogu aeg skeemitama ja ta on nii siiras, ta tahab seda. See ei ole nii, et sa võtad ära kammi ja ütled, et sa kammi ei saa, aga tal on elus on nagu selline koonus tekib tal. See kamm, muu kõik kukub. Söök, jook, ema, mis muu teksteerib, ei ole see kamm. Et selle, nad on nii siirad, kust nende fookus on, täpselt seda nad soovid ja kui ta tahab kaissu, ütled, kuule, come on. Google ütles, et 2 aastased magavad ammu juba oma toas, loevad ise ja käivad ise lastes, siis ta ei saa sest aru, et see, mulle mind täega see teie vaheline see arutelu ja liigutus. Ma võtan siia otsa kohe, väga hea küsimus. Ma olen ütlen, et mulle öeldi, mina olin väike, mina ise seda muidugi ei mäleta, aga no juu, mul siis oli tähelepanu vajadus, ma läksin teleka ette, teisin teleka ees. Ema ütleb, palun tule eest ära. Ära tule eest ära, sa ei tohi eest ära tulla. Tulin eest ära. Kõik, et kasutas, et minu puhul olla tulnud kasutada, ei tohi. Yeah. Siis sai nagu korda. Sa ei tohi teleka eest ära tulla, tulin. Ja kõik sellised asjad. Kui ma lambapabulaid sõin, šokolaadi kommide pähe, siis... Linnalapsed ei tea, mida see tähendabki. Lammast no, lambapulad, sellised nagu šokolaadi kommid. Aga need ei ole šokolaadi kommid. Ja ma sõin neid. Selle peale anti mulle sooja piima.
Kui ma teine kord sõin neid, siis riieldi, sa ei tohi neid sõia, anti jälle soojapiima. Kolmas kord, kui ma sõin neid, siis enam soojapiima ei antud, vaid anti nõgestega pikki sääri. Siis ma sain aru, et neid süüa ei tohi. Ja, kui vana sa olid? No, nii et ma ise natuke midagi mäletan. No, üle kolme võisin olla. Mm-hmm. Õppisid? Ei ole, ei ole kindel. ei ole kindel. Ma võtan saalist veel ühe küsimuse kohe ääres, sest ma tunnen, et see töötas väga hästi. Jaa, ole hea. Mul on hoopis teisest valdkonnast küsimus. Küsimus selle kohta, et kas teil on enda töö- ja argipäeva toimetuste kõrvalt mingisugune oma rituaal, mida te peate tegema iga päev, näiteks, et te kirjutate enda päevikusse või te mediteerite mingi asi, mis nii-öelda nagu aitab teil olla kohal või tulla siis nii-öelda maa peale tagasi? Mul on üks kummaline kiiks, vaat seda ma küll kunagi rääkinud pole ja seda küsimust teile küsitud ka. Ma pean alati voodi ära tegema. Ma ei tea miks. Kui ma olen tulnud väravast tagasi, sest mul ei voodi tegemata. Ma ei ole nagu märganud endale, et mul on selline monk minus, et midagi jääb tegemata. Muidugi on oma rituaalid igal näitlel, kindlasti on. Võibolla mõnel ei ole, ma ei tea. Ja ka me ei räägi nendest, mis on nagu enne lavale astumist või enne esinemist. Ma tegin selle täna ka, aga ma ei saa sellest rääkida, sest see on minu salajane rituaal. Aga mis sa, miks on jah, ma teen alati voodi ära ja olen tulnud väravast tagasi, teen voodi ära, ma jään hiljaks jäämas, aga mul peab voodi olema tehtud. Publik ootab teatrisse. Ei no päris nüüd nii ei ole, aga ma ei tea, mis võtab ruttu. Mm-hmm. Aga no, nagu ma ütlesin enne, ma rääksin, et kindlasti ma pean, mulle meeldib näiteks kevad hommikud, ma ärkan vara. Noh, ilmselt see on ka sellest, et kui sa oled lapsevanem, siis sa vajadki vähem und. Ja see on sealt kuskilt jäänud. Mulle meeldis kuskilt jäänud, et ei saade und nii pea, et ikka oled üleval pool kuus või pool viis ja see on nii mõnus kevad hommikul minna välja. Maja on kõik vaikne ja lihtsalt oled õues. Et sellised asjad mind toidavad aegajalt. Kui ma tunnen, et ma olen puhta puntras, siis ma sõidan mere äärde. Et Rakverest ei ole meri kaugel ja minu kodust on meri ainult 15 kilometrit. Ma pean kindlasti mere äärde saama. Kui ma tulen kuskilt reisilt pikemalt, kus ma olen ära olnud, ma pean kohe saama mere äärde, oma mere õhku. Olgu see siis talv, suvi, sügis, kevad. Et mingid sellised asjad on mulle väga vajalikud. Tegelikult ongi nagu lihtsad asjad need, mis aitavad nii-öelda nagu meelde tuletada. Ja isegi kui oled närvis, ma ei tea, enne eksamit või enne midagi, siis mind hästi aitab, aga ma soovitan, ma arvan, et see on juba teada tuntud nipp. Lihtsalt istu oma selgroo peale, lase ennast lõdvaks ja lihtsalt ole. Natuke võid liigutada ja see võib ka nagu, see viib nagu närvi maha. Et ära mõtle, et kuidas ma välja näen. Lihtsalt istu. Enne eksamit, enne mingit asja, ükskõik töövestlust. Selline asi ka hästi aitab. Lihtsalt. Oled lihtsalt kohal. Jah. Aitäh. Ja aitäh sulle küsimuse eest. Aitäh, jah. Mulle väga meeldis, kus sa siin läksid elama, kui siin küsisime. See üks rituaal, mida sa teed, seda sa lihtsalt ei avalda. No, see on jah, selline asi, et... Okei, las ta jääb. Ei avalda. Väga huvitav on see, et sa ütlesid, et keegi pole sul parem seda küsinud, kus see võimalik. Ma vaatasin, neid intervjuusid on nii palju, et neid või palju. Kas sa podcasti, siis oled külaline varem olnud? Me Markoga käisime ühes podcastis ja siis ma käisin... Raadios lihtsalt nagu raadios, saates. Jah, aga niimoodi mitte kunagi sellist asja. Sellist asja on esmakordne, see on põnev. Teistmoodi. Raadios on lihtsalt pole publik. Publik on kusagil selle nende asjade taga. Ma pean nägema, kellega ma vestlen silmi. Mm-hmm. Või kui ma räägin üldiselt, siis ma ikka leian inimese, kellele ma... Vaatan otsa. Siin pole ühtegi sellist, et kellel on otsa vaatanud, ta teeb nii. Ja. Kus juures on väga... Aga väikses saalis näiteks etendust teha, kus inimene istub sama kaugel. Ja reeglina ikkagi näitleja ei näe, eriti kui ta on suurel laval, ta ei näe publikut. Aga väikses saalis sa ikka näed. Ja mõnikord ongi vaja, et sa nagu fokusseerid pilgu, mitte et mulle ei meeldi, kui lõhutakse nii-öelda seda viiendat seina.
et astun publikuga nagu kontakti. Mulle endale ei meeldi, kui ma olen tulnud, mulle ei meeldi, kui minuga hakatakse manipuleerima või minuga kuskil näitle hakkab minuga ilgelt mängima. Mängi seal, seal. Aga teinekord sa tahad nagu mingit kinnitust või asja silmadest tahad, et näha. Ja see on nii hea, kui sa näed, vaat nii. Ta vaatab nii armas. Hmm. Ei tee niimoodi. Aga kui palju tehakse nii ka? Ja siis ma ei piina teda, ma ei piina seda inimest. Kui ta ei võta mind vastu, siis ta ei võta. Aga selline me tajume tegelikult ära. Me tegelikult tajume ära, mis saal, mida saal, kuidas saal mõtleb või tunneb või ja kuidas ta tegelikult toetab. Vahel oled nii siga väsinud. Mõtled, see oleks ainult see etendus ära tehtud. Ja sa tunned, kuidas publik paneb õla alla ja see on lihtsalt nii mega tunne. Aitäh teile ikka. Te olete ikka head. Pääru aja kirjeldas seda ka, et igakord enne laval minekut on selline tunne, et äkki tuleb kõne, et jääb ära. Et võiks tulla, et täna ei mängi. Et siis see oleks väga leevendav. No peab ütlema, jaa. Näitleja rõõmustab kaks korda, kui proov ära jääb. Mm-hmm. Ja kui etendus ära jääb. Kui ta ei jää mingisuguse väga paha asja pärast ära. Yeah. Et lihtsalt keegi ei haigeks. No on 39 palaviku. Mis sa teed? Ikka rõõmus, kui rea etendus ära jäi. Vaba õhtu. Yes! Yes. Et nii on. Aga seda juhtub arva. Et see koroona, see kole aeg oli, ütleme, näitlejate jaoks ikka päris mõne jaoks. Mina, kes ma pole aastakümneid puhanud, suviti ainult projekte tehes kõik oma... Ma ei tea, võin öelda, miks ma neid teen. Aga see oli ikka, oli puhkus. Tore oli? Jah, tore oli, jah, minul. Ma sain puhata, aga ma mõtlesin kõikidele vabakutselistele, ma mõtlesin muusikutele, just sellistele inimestele, kes ei saa oma tööd teha, kellel on vaja publikut. Ma olin nii mures nende pärast ja loomulikult kõik meedikud ja nii edasi. Aga ütleme jah, et mulle oli see puhkus, aga on ikka küsitud või miks ma teen suveprojekte. Ma teen seda sellepärast, et ma saan mängida seal selliste inimestega, kellega ma võib-olla kunagi elus kokku ei puutu. Ta on väljaspool minu teatrite ja Rakvere teatrial ja nüüd ongi näiteks naistele Anna Needus, Eismaal tuleb ja seal ma saan mängida. Kuigi Elina Pähklimäega ma olen varem kokku puutunud, ta oli küll lavastaja rollis ja korra laval koos mänginud, aga Amanda Hermine Künnapsiga ma pole elu sees laval mänginud ja see on nii põnev ja nüüd, et ma saan ja lavastaja Jaanus Nuutrega ma pole kunagi koos tööd teinud, et sellised uued, värsked inimesed ja tegemised on alati sellised, mis annavad nagu jõudu ja tahet jälle teha, mitte et oma trupp halb oleks. Kui hea oli, kui sa olid selle tantsusaate ralli tegid ära, käisid tulid trennist ja saad oma teatrisse pärast seda pühapäevast salvestust ja esmaspäeval on etendus, kui hea oli minna oma inimestega lavale. Kuidas ma nautisin seda oma elementi, et see on ka, kuidas ma jälle õppisin armastama oma maja inimesi, oma maja, oma teatribussi, kus ma 3-4 korda nädalas pean loksuma. Et ma olen nagu omas elementis, selles turvalises elementis. Kui äge on just pildiliselt, kui mina, ma olen pool oma, okei, pool oma elu on palju, üle poole, vähem kui pool oma elust loonud visuaali, ma jälgin kogu inimesi, kuidas nad ennast väljendavad. Ja see on üks põhjus, miks me teeme seda pildiga, on see, et sa oled oma elu pühendanud teatrile ja me oleme siin ja siin jällegi inimesed, see struktuur on sarnane sinu iga argipäevale ja sa nii elevusega räägid mingist tükist, nagu sa põhimõtteliselt oleks näitleja koolist just tulnud, lähed mängima. Et kujutad ette, et inimene leiab endale sellise kutsumuse, mis olles vanaema, tead, tõused, põhimõtteliselt õljud siin, sa oled nii ängsitäis, et sa kohe mängid ühte tükki ühe teise näitlejaga, ma olen seda oodanud, ma olen kujut ette, et see on selline asi, mida võibolla ridada vahelt sa ei pane lihtsalt tähele, et kus on tohutu kingitus, kui sa teed midagi sellist, et sa suudad ka aastaid hiljem, 25 aastat, 30 aastat hiljem, kaua sa teatud olnud?
No üle 30 aasta. Ja sa suudad nagu sellise lapsiku elevusega kirjeldada, see on ilus vaadata. Ikka on etendusi, on kordi, kus teatri uks läheb selja taga kinni ja ma juba ei mäleta autosse istudes, mida ma mängin. Mm-hmm. Ega ei saa kõik need, ma ei tea, mitu sada rolli mul on, ma kõik ei saa ju armastada, kõik ei saa ju meeldida, kõik ei saa välja tulla. Yeah. Ja on läbikukkumisi, ma ei saa kogu aeg õnnestuda. Mul on õigus eksida. Mm-hmm. Aga alati uude prooviperioodi minnes on alati on näiteks see lootus või see elevus on alati sees. Ja see on nii mõnus tunne ja ma olen alati öelnud, et kui ma tunnen ühel hetkel, et ma teen seda, mida ma teen, nagu, et see on mu töö. Mm-hmm. Mitte, et see on mu töö, vaid kui ma ütlen, et see on mu töö, siis on aeg mul ära minna. Sest ma ei saa teda võtta nagu ainult tööna. Seal on veel mingi asi taga, seal peab olema see põlemine, seal peab olema see mingisugune asi, mis mind käivitab. Kuigi ma ütlen jätkuvalt, on rolle, mis sa teed lihtsalt, lükkad varukast ära ja tehtud. Õnneks harva. Aga tuleb ette. Nii on tore on seda lihtsalt kogeda ja näha, kuidas, kui elevil sa oled. Ma korral lähen natuke paar minuti tagasi, kus sa kirjeldasid seda, et see podcastil on inimesed, sa saad siiralt vaadata otsa, kui palju annab juurde. See istus on hoopis teistmoodi, kui me kahekesi oma vahel räägiks ja salvestaks seda. Ma olen ise hästi suur podcastide fänn ja juba ainu üksi see, et kui me paneks ette siukse mikri, nii et mina näen sinu kõrvu ja sina näen minu kõrvu, juba on hoopis teistmoodi. See silm, side, üks kontakt teine teisega, nii et vahepeal mõtlen, sa teed spagaati siin. Siin ei ole fikseeritud sul seda istumist. Jumal, minu mõelest võid korra õues ära käia. That's fine. Ma tahan öelda järgmistele külalistele, kes siia tulevad, ja. Et tulgu nad südame rahus. Mitte midagi hirmsat ei ole. Ja see ei ole mitte sellepärast, et ma olen näitle, et ma olen julgem. Ei ole. Ma olen nagu jänes tegelikult. Kuna mul ei ole ju pähe õpitud teksti. Ja. Et alati on hirm ja selline elevus, ma ülevalt piilusin palju, kas ikka üldse tuleb inimesi. Mulle kõige suurem hirm, et siin istub kaks inimest ja ongi kõik, aga mul on nagu hea meel, et siin on... On ainult 30. On inimesi ja mõni tuttav nägu, mõni rohkem. See on nii armas. Äkki Kristi räägib minust mõne sõna. Ta võib. Tal on võimalus küsimus esitada. Ma võtan saalist järgmise küsimus. Kes julgeb käe üles tõsta? Nii, väga hea, sulle tuleb kohe mikrofon. No kuna ma ise näitlejatööst nii palju ei tea, siis mind alati on huvitav pigem see, et kui on nii palju erinevaid selliseid erinevate rollidesse siis kehastumisi, kas vahepeal selline mina pilt ära ei kao või selline mõtlemine pärast, et kui sa teed tiheldad nii palju, noh, lähed erinevate rollidesse ja tuled pärast välja, et kes siis tegelikult mina olen või kas ma ikka olen nüüd mina, et kas sellist segadust vahest ei teki? Noh, kuna mul on käsi nii-öelda käes nagu käsil olevaid, mul on keskelt läbi alati 8-9, mõnikord ka rohkem rolli. Me Pipi Piksuka ei mängi nüüd vist juba 5 aastat või on natuke rohkem. Me mängisime seda ametlikult 200 korda, ma arvan, mitte ametlikult, kõik laste hommikud, suvepäevad, võis ta mul tulla 400 korda. Aga kui mulle praegu pandaks veidet selga, muusika peale, ma arvan, et see tuleks mul ära kohe. Et ma leian selle nagu enda seest üles. On rolle, mida ma ei lase enda ligi. Ta ei puuduta mind. Ma ei saa seda endale vägisi armsaks teha. Mul ei ole temaga mitte midagi ühist. Aga noh, selleks ongi prooviperiood, kus me arutame läbi, kus me leiame õigustused, me otsime. Ma olen mänginud mõrvareid, ma olen mänginud prostituute, jätiseid. Ma pean leidma õigustuse oma tegelasele. Mitte, et ma seda mõrvarit, ma ju ei tahaks ta olla, aga ma pean talle leidma õigustuse, miks ma teda mängin. Miks? Mis mind ajendas? Minu tegelast ajendas seda tegema. Ja ma siin ongi, et see, et mina päris ära ei kaoks. Ma arvan, et on olnud, ma olin noorem kindlasti, oli mis
oli, kus mul tekkisid need tunded, et ma ei taha enam, ma ei taha teha, ma ei jaksa enam. Aga siis sa kuidagi õpid ennast kaitsma või välja lülitama või otsid seda just nimelt seda puhkust, kus sa saad pea tühjaks lüüa. Et ma arvan, et ma olen lihtsalt aastat õppinud ennast kaitsma. Alati on võimalik ennast ära kaotada. Aga nüüd ma ei tea täpselt, kes see nüüd täpselt see režissöör oli, kui Dustin Hoffman midi mängima paadialust. Seda vist kõik on teavad seda lugu. Kristi võib-olla teab, mäletab paremini, on see, et siis ta tuli võttele ja ta oli siis selline räbal ja kole ja must ja siis režissöör küsib, et miks sa selline välja näeb. No, et ma pean nagu paadialuseks pean, et ma nagu olen paadial elan ja et kehastusin. Ja siis režissöör küsib, et aga sa näitlemist oled proovinud. Ma ei saa kõike oma käes olevat 9 rolli kogu aeg. Ma elan 2 tundi laval, põen ja armastan, vihkan, tapan, mis vaja. Aga siis ma pean välja sellest tulema. Ja lihtsalt kuidagi mõnikord on tuled kergemini välja, mõnikord mõtled veel mitu tundi kodus olles, tiirutab peas mingid mõtteid. Aga kuna ühte etendust mängitakse keskelt läbi ja väga palju etendusi on olnud minul, mida on mängitud 100-200 korda, siis ikka 150. Korral enam ei piina. Aga ikkagi, kui roll on armas, siis ikkagi mõtled, mida teha järgmine kord paremini või... Noh, sa muidugi sellest raamidest sai välju, mis on õpitud, aga alati saab ju, oleneb ka partnerist, saab erinevaid varjundeid oma rolli luua. Kas sa said vastuse või hälbisin liiga ära? Aitäh sulle. Aitäh. Mulle meeldib, ma alati natuke kommenteerin siin, see jällegi see, kui elamesse sind pani ja tegelikult nagu, kuidas sa endasse vaatsed ja lihtsalt peegelsed, et no on ikka vahel tuleb koju kaasa. See minust näitlejate elukutse on see, kus sõbrad, kes mul on näitlejad, on, et nad saavadki elada nii palju elusid nagu korraga, et sa küll oled 2 tundi selles lavastuses publiku ees, aga kui palju sa proovis ju katsetad ja neid vangerdad seal natuke plussis, kui sa teed ühte tükki mingi 150 korda. Kui teete väike testimine käib selle ajal ka, kuidas publik täna reageerib. Kas ta reageerib, kas ta nägi, oskab hinnata seda nüantsi, millega sa räigel vaeva nägid, see oli nagu 6 proovi, kuidas ta nagu, see koht on vaikus, me töötsime. Ari Matti Mustonen ütles, kes oli teise hooaja esimene külaline, kui esimest korda oli publik, 2 inimest ostsid, arvasid, et nad tulevad stand-up komedel ja pileti. Ja siis, aga nad jäid lõpuni ja ütlesid, et päris naljaks oli, sest aga sa teaks, see on Ari Matti Mustonen komik. Ja tema ütles ka, et see kõhutunne, kui sa, noh, tema küll ei näitle, et võin kirjutada mingi mega ajad naljad paperi peale ülesse, kõik teksti ja siis annan selle super näitlejale ja ta loeb selle ette ja see ei ole naljakas. Et seal stand-upis on veel kolmas asi, et sa igakord oled nagu püüad leida neid kohatuid kohti, kus oled su ainuüks liigutus on nii naljakas või ta on nii vales kohas, et ta ärritab ja ta tõi väga hästi välja, et tihti muudetakse seda, et mitu naeru siis minutis oli, et ta tegi 15 naeru minutis, see on ikka tegi vend. Need tihti on see, et kui üks väga hea stand-up koomik või siis keskpärane saab need 15 naeru publikust nüüd pahvatab. Pärast küsitakse, kuidas esinemine oli, siis öeldakse, ei olnud väga hea. Ja Ari ütleb, vahel teen 1,5 naeru. Ja öeldakse, KTM, see oli nagu nii hea etendus. Et kõik see ka näitlejana selle kuulamine ja jälgimine, mis on katestusväärne, et igas... Mida on vaja inimeste vahelise vestluseks? Üks on see, et üks räägib, teine oskab kuulata, mitte ainult ei raju oma mõtteid peale. Et ka siin on see takti tunne, et kas ma täna räägin selle loo, millest ma plaanisin rääkida või see küsimus, mis ma täna plaanisin küsida. Vahel tunne, et see jääbki sinna, sest tegelikult sa juba täitsid selle ruumi ära. Ma ei taha, et selles 1,5 tunnis oleks mingi 15 mingit elutarkust. Piisab sellest kahest. This is it. Et mind puudutas see kaasa võtmine ja võib-olla see nende oskuste kasutamise on näitleja on täiega. Nagu see on, me peaks ise kõik natuke õppima näitlemist. Küll elu õpetab. Küll elu õpetab. Ja sa tõid väga ägeda asja veel välja, et küsimus oli ju selles, et kas sul üks hetk on, et,
et noorus mulle aitab sest näitlemisest. Et sealt on üks väga suur tarkus, mida on mulle õpetatud maast madalast ja mida ma olen nüüd hiljem ka leidnud erinevatest kirjandustest, on see, et kui sa teed midagi, mida sa väga armastad ja kukud, no selles mõttes, et miski ebaõnnestub. Tuleme siia, no tead, no lihtsalt selline kramp on, et selle kukkumise juures on väga oluline asi, et kui sa kukud pikali maha füüsiliselt, no ütleme, et see on metafoor, et kukud maha, siis et ära aja ennast kohe püsti. Oota natuke. Mõtle, miks sa kukkusid. Ära nagu tee süva analüüsi, aga mõtle, et kus sa oled omadega praegult ja mis see lahendus võiks olla. Nagu natukene võta see minut või kolm sekundit või inimsuhetes näiteks, kui laguneb paarissuhe, siis võta see kolm kuud, ole seal madalas. Nagu mitte nii, et otsid kohe kergendust kusagilt midagi, mis paneks unustama, vaid teadlikult ütled, tead, kolm kuud nüüd ma olen suht, nagu näete, mind on siiniste silma alustega, ma olen madalas. No see oli natukene vaisutatud üle, aga mind on pannud näiteks fotograafia, sport ja ka investeerimismaailmas, et see annab täiesti uue suuna, kui sa saad aru, et neid lõusid on vaja ja teadlikult ootad ja ajad ennast püsti. Muidu on nii käinud, nagu ma nimetan neid inimesi joo-joodeks, et pikali püsti ja kurat aru ei saa, miks kõik teised on süüdi, et midagi nagu ei muutu elus, sest sa kogu aeg süüdistad teisi, et see maha jäämine korraks, kui siin tabab mingi ränk asi, näiteks ka sinu karjääris, üks hetkene, see etendusest on nagu siimoodi, oligi vaja mingit korra eemal olla, mõelda, tuot tagasi, olid nii õnnelik seal näitletega bussi, no lapse ahastus on peal, me sõidame bussiga etendusele, kõik on nii õnnelikud, vaata, et seda, kui keegi seda kuulab, vaatab, et mõtlege, et see on hoopis teine perspektiiv, kui sa saad haiget, siis sa korra meelega saadki haiget, võtad selle haigu, selle valu endasse ja see tops, sa lahkud sealt ülest püsti tõustes, mõtsin päris palju eetri aegaks, sellest püsti tõustes sa ei ole enam sama inimene, aga kui sa paad nagu joo-joo, kogu aeg sama, 15 aastat silm, kurat, see riik on ikka jama, siin ei saa üldse midagi teha, et sa, ma läksin käima praegu. Ja aga ongi see, et sa ütlesid väga hea asja, see, et teiste süüdistamine. See ei anna mitte midagi. Mitte midagi, pole üldse... Ma ütlen ikka, kõik, mis sa teed endale. No mis ma sõiman sellest poliitikust? Kui ma teda sõimata tahan, kui mulle midagi ei meeldi, võtan kokku, lähen teen ise. Või noh, ma ei tea, keda veel süüdistada. No, Ilma, ükskõik. No mis see annab? See ei anna mitte midagi. Sest need on meie valikud. Ja ma arvan, et see inimene, kas ka süüdi on, et teda süüdista pole mõtet, küll ta oma vitsad saab, et need on mida vähem endasse lasta sellist negatiivseid mõtteid ja teiste süüdistamise või keegi teine on süüdi, et mul nii halvasti läheb. Ei ole, ikka ise oled. Need on sinu valikud. Ja elus juhtub nii, et inimesed lähevad, teed lähevad lahku või sõber reedab või mis see annab mulle, kui ma sellesse kinni jään, tuleb edasi minna. Reetis mõtlen reetmise astme läbi. Kas mul on mõtet kärna kanda? Elu on nii lühike, pole mõtet. Lähme edasi. Aitäh sulle. Järgmine küsimus publikust. Viimane. Ma näen kätte meil. Nii, jaa. Tuleb sulle mikrofon. Üks hetk. Millised on teie suhted fännidega? Kas on tulnud ka keegi või koju ukse taha või saatnud kummalisi kirju või on selliseid toredaid fänne? Mul on olnud hästi palju toredaid fänne. Kui ma näitleja teed alustasin, siis oli natuke ehmatavad fännid. Vangid hakkasid kirjutama. Õnneks seda nüüd enam, noh, juba olen lihtsalt. Aga on olnud hästi, kui me tegime muusikali kabaree, siis tuli mulle kõik etendused. Me mängisime seda Vene draamas, siis käisime Pärnus, noh, me mängisime üle Eesti seda. Ja mulle igakord tuli selline bukett kollaseid roose. Ma ei tea, kes see on. Siia maani ei tea. On olnud üks tüüdruk nüüd, kes on juba ise ema, kes on, ta hakkas minu pilte ja minu tegi minust albumi ja hakkas koguma, kui ta oli esimeses klassis. Nüüd ta on juba ise ema. Ja see on nii tore, et ta on need alles ja me suhtleme siia maani.
hästi tore fänn, nüüd ta läks ära mõni kuu tagasi, oli Tartust üks naine, kelle nimi oli Malle. Tal on kolm tütart, ta oli juba 80, no nüüd juba, kui ta ära läks. Ja ma meenutasin talle tema ühte tütart ja ta hakkas umbes 20 aastat tagasi, kui ta hakkas mulle saatma lavale pirukaid. Enda tehtud, iga kord, kui ma Tartusse läksin või ta käis mind üle Eesti vaatamas, siis noh, suve etenduse või asju, siis ta tõi mulle enda küpsetatud pirukaid, et mul on nii ilusaid asju, aga ma räägin ühe toreda loo. See oli muusikaliga siis Georg ja Kroonika kaane peal oli mina ja Marko Matvere. Noh, Ülle Lihtvelt ja Marko Matvere leidsid teine teist. Ka pealgi. Lugu rääkis hoopis millestki muust. Me rääkisime ju muusikalist tegemistest. Ja ma olin oma 3-aastase tütrega, olin poes. Ma ei ütle, kus poes. Toidu poes. Kõnnime ja järsku tuleb minu poole, minu ja mu lapse poole selline see, noh, kus on need ostukorvid ja niimoodi üks otsas, see torn, hästi suure hooga. Ja ma saan käe ette, ütlen au, sest ta oleks mu lapsele otsa lükanud. Ja seal tagant tuleb välja turvanaine. Silt oli rinnas Ülle. Igavene lehtsaba. Mina mõtlen, mis asja, mis ma tegin talle. Mul ei olnud meeles, et see no, ilmub see artikkel ja siis vaatan. Ma ei teanud, mis see pealkiri on. Seda ma teadsin, ma loo andsin, aga ma ei teanud, mis see pealkiri on, siis ma näen seda ajakirja ja mõtlen, no muidugi lehtsaba, kui me leidsime teine teist. Aga noh, see ikkagi, noh, et see, et ta sõidab mu lapsele, on ju otsa nende korvidega, et ka selliseid asju on juhtunud. Või näiteks ootab mind kultuurimaja ukse taga, ma ei mäleta enam, oli see aru küll, ma vahet pole, kus ühes kultuurimas, kui räägiti vahepeal, et Õnne 13 seriaal pannakse kinni ja seisid ukse taga prouad, noh, ütleme siis, tolle ajal minuga ühe vanused, prouad. Raha on käes, 10 eurot ja 20. Te ei pane seda kinni, me kogume raha, me anname teile raha. Ma ütlen, saage aru, et mina ei ole otsustaja. Ärge pange kinni, me kogume raha, me palju teil vaja on. Ma ütlen, ma ei tea, ma võin produtsendi käest küsida, palju meil vaja on. Ühesõnaga, et on sellised hästi toredaid asju või mulle helistas keegi, kui ma nii-öelda Luule komissaarovi siis Laine tegelase, kui sa oled Õnnet kunagi näinud, et seal on üks tema tegelase mehega natuke tiiba ripsutasin, siis helistati mulle tundmatu number, ma ei võta neid üldiselt vastu, aga see kord ma ei tea, ei vaadanud, võtsin vastu ja samamoodi, nüüd sa Laine käest saad igavane lirva. Ja no sellised asju on ka olnud, et ja mina ütlen, et oi, milles probleem, lirva oled, Laine näitab sulle, sellised asju on ka. Ja see on nii tore. Mõni arvab, et see on reality show, no, TV3 või see. Las ta olla. Õnne 13. Et ei saa kõigile meeldida. aga noh, jah. Väga tore. Aitäh. Aitäh. Päris crazy, et see on kellegi reaalsus, ajakirja kaaned, see lugu. siis see ei vaata. Noh, ta vaatagi, see vaatagi. Tal ei olnud aeg, ta oli kiire. No muidugi, kus tal turvanaisel aega oli vaadata. Et... Ei, tal ei ole, ta on väga kiire. Just. Et noh. Juhtus selline asi, et alati ei maksa otsustada kaane järgi, ega pealkirja järgi, sisu ka vaadat. Ma arvan, Õnne 13, see on mingi elukestev, see käib endiselt veel. Ikka. Ja mina olen väga rahul, tehke järgi või makske kinni, ühtegi nii kauaaegset seriaali Eestis vähemalt ei ole. Ja vaat, nende samade fännidega tuleb ka mul meelde, on... No nüüd ta on juba suur mees, mina mängin seal vist 20, üle 20 aasta. Ja kui ta hakkas seda vaatama, ta oli umbes 10 või noh, nüüd ta on 30 ja ta on haritud inimene. Temal on iga laupäeva õhtu, on nagu aamen kirikus, isegi kui on sünnipäev, pidu või pulm, teda ei huvita, Õnne 13 ja kõik. Ja külalised olgu vait, sest tema vaatab Õnne 13. Järel vaatamine ei. Ei, see peab olema, see on nagu rituaal. Ja. See on temal ilmselt lapsepõlvest mingi turvatunne, kui nad siis vaatasid, ma ei tea, ema, isa või vana, isa või vana. Ja on ka täiesti selliseid noori tulnud, kes ütlevad, et ma olen kõik järele nüüd vaadanud. Et on nagu tekkinud nagu, noh, aga kui ta kestab ju, siis on vaatajaid ja...
See on, ja kas siis saab see on päris pikk vaata. Näitlejatel saavad leiva kõrvale ju saab või ka leiva peale, mis selle Õnne kolm mul praegu kui sa räägid, siis mul tuleb meelde, et aastal 2000 anti välja raamat, võttepaigad ja kõik need aksessuaarid. Ja mul tuleb meelde, et 2009 me sõitsime kõik võttepaigad läbi, pillistsin need üles, kõik need kostüümid. Ja osad näitlejad ka, nii et ma tõenäoliselt me oleme tegelikult varem kohtunud, tööd teinud, aga see oli nii kaua aega tagasi. Põhimõtteliselt ma olin kõikides need settides. Need enamus toad, kus tegevus käis, nad ei olnud samas majaski. Noh, mingid sketsid seal, et juustutalu ja mingi see. Ja need on täiesti mingi random koht, et üks oli magasini tänaval, üks maja ja selle teine tuba oli tegelikult kuskil mujal, sest lihtsalt ei mänginud seda kokku, et selle Õnne 13 majas ei toimunud midagi, see oli ainult väljast. Ainult välisfassaad. Mul oli päris huvitav seda raamatut pärast vaadata, et ma olin nendes kõikides setides sees. Sest ma arvan, et minu vanuses inimesed ikkagi teavad kõik, mis on. Et su nooremad ei pruugi teada, mis on Õnne 13. Et seda Netflixist ei leia. Aga jah, tegelikult see oli päris hull projekt. Aga ma korra veel räägin nendest fännidest. Ja siis, kui ma mängisin Pipi Piksuka, siis muidugi noh, neid väikseid fänne. Issand, kui armsaid asju juhtus, lavale tuleb laps, tal on, ta väriseb, tal on käes, sa näed, et siin mingisugune asi ripub. Ta tuleb, annab Pipi Piksukale, annab hiir. Ta oli seda erutusest siis terve etenduse närinud, tal olid kõrvad ära näritud, see plastmassist hiir ja saba. Ta andis mulle hiire. No, see on mul siia maani kardelabis, ma vaatan seda. Nüüd see peaks see laps olema, ma arvan, juba ka 30 lähedal. Siis selle sama Pipiga juhtus veel üks tore asi. Kuna mul seal Tommid ja Annikad kogu aeg vahetusid, neid Tommisid oli seal, ma ei tea, kui palju isegi Märt Avandi on korra Tommid mänginud. Ja Annikad alati, kes mängisid, neid jäid lapse ootele. Nii et mul neid muudku vahetus, aga mina olin nüüd kogu aeg lõpuni. Kui ma oma teist last ootasin, siis ma ka 8. kuuga mängisin meil retkuvalt Pipit. Tessid obuseid, jah? Kõik, see tegin ära mitte mingit probleemi. Ja siis see... Ta, miks ma seda rääkisime? Fännidest hakkasin. Fännidest, jah. Pipi väiksed fännid. Ja siis, kuna nad vahetus, need tegelased ka politseinike vahetus seal kogu aeg. Ja tuli noorkolleeg Mait Joorits, mängis politseiniku Pipis. Ja siis ta tuleb, istun seal nii-öelda Pipina, kellegi lööge, ma suitsetasin tolle ajal veel. Istun Pipina, suits on suus ja tuleb Mait Joorits, paneb ukse vahelt pea selle... mütsiga, politsei mütsiga ütleb, Ülle muide, ma käisin Pipit vaatamas esimest korda siis, kui ma käisin 6. klassis. See sama Pipit, mida ma, kus ta nüüd ise mängis. Siis mul oli küll see, et oot, mis ta praegu ütles mulle? Ta nüüd on lõpetanud ülikooli, saanud näitlejaks ja ta nägi Pipit esimest korda siis, kui ta käis 6. klassis. Siis mul tekis korra nüüd, mis see nüüd oli siis? Siis mul oli see, et vaata, sa kurad seda kuskile räägivad, täpselt see, et see tundus nagu, kuidas see võimalik on. Ja mõlemad mu lapsed ütlesid, et ema läheb tööle, ema läheb Pipi tantsima. Ma teadsin, et minu töö on olla Pipi. Kas sa kodus paluti ka olla Pipi? Ei. Nii tore oli, mul oli kolleeg, Eerik Ruusil oli tütar Laura. Kui ta mind Pipina nägi, siis ta värises Pipi, Pipi. Kui ta nägi mind minuna, ta jõud mulle teregi. Täiesti üks kõik, kes ma olen. Et vaat sellised asjad selle... Et Pipi fänne on mul siia maanis on nii tore kui ikka. Tuleb mõni vaatan, et enam vähem nagu minu kui ühealine ütleb mulle. Ma nägin ka sind, kui ma käsin 8. klassis. Siis ma saan aru, et ma mõtlen endast ikka jube hästi. See on see näitlejate puhul, et sa saad elada nii palju. Saad olla lastelemmik, saad olla mängida draamat. See on südame purunemist, saad... meelelahutaja olla. See oli 2002 aasta, kui ma ei eksi, kroonika aasta kõige seksikam naine. Jah. Tead seda kuupäe hästi? 2002. On 2002 või? Mul on selline tunne. Sa pead sündidki siis veel. Kujutad sa ette, et kui palju tegelikult Eesti see väiksus annab sulle võimaluse olla, kui sa oled lihtsalt agar ja kui sa suudad vaimustuda, nagu sa täna vaimustusid sellest, et nagu... sellest, nendest rollidest, mis sul alles suvel tulevad. Kas oled ka ise mõelnud, et kui sa ei oleks sündinud siia Eestis ja sul oleks see sama pisik sees ja sa oleksid vabalt
näiteks ingliskeeles keskkonnas, ütleme, et sa oleks Inglismaa või kas, mis just oleks saanud? Kas tunned, et jäi nagu filmirollid ja asjad väljapoole siit eest? Kas oled selle mõttega flirtinud? Igast asju on mõeldud, oh. Ma mäletan, kui ma nägin esimest korda Elizabeth Tayloriga filmi Kleopatras, ma mõtlesin, et issan, ma tahaks olla elus. Ma tahaks seda rolli mängida, ma tahaks Kleopatrat mängida. No ikka sellised asju, aga ma arvan, et ma olen piisavalt teinud ja teen edasi. Kahtlemata. Aga sellist unistuste rolli mul tuleb, siis tuleb. Ma võibolla esiteks selle küsimuse teistmoodi, sest ma olin ise vanast selles väga osav. Muide, ma olin eelmises elus uus gineaal laulja ja tantsija. No ma arvasin seda. See on minu mõttes on ilm selge, kui vaata. Vaata, tehakse mingisuguseid, ma ei tea, mis numeroloogid või mis teste, kes olid eelmises elus. Raha eest tehakse seda. Uus gineaal laulja ja tantsija. Aga kui mõelda, võibolla enne, kui ma selle podcasti siin kokku tõmban, et mina ise olin selles väga osav. Kui ma olin laps, et mulle oskasin väga hästi oma unistusi või selliseid ideid ära, nii sõna otsus mõttes ära tappa, et võibolla see on kole sõna, aga et ma mõtlesin, et ma tahan midagi teha ja siis 26 sekundit hiljem ma hakkasin kohe vastu laused, et aga ma ei ole seda tüüpi, mul ei ole selleks võimalust, tead, see ei soosi ja teine, et kui osav sa oled selles, et sa ise ka oma ennast nagu downgraded või sul on mingi pöörani idee, no, et ma lähengi mängin seda Elizabeth Taylorit seal. Oled sa mõelnud selle peale? Ma ei tea, ma ei... Praegu hästi, no, tuleb ju castingutel käia. Just. No, aga ma ei ole vist käinud ühelgi castingul. Ma olen mõelnud, et kui mind tahetakse, küll siis leitakse. Aga elu näitab, et ega ei leita küll. Ei leita. Sa pead ennast pussima. Aga mina ütlen ausalt, ma ei taha. Mitte, et see mulle kuidagi alandav oleks. Ei. Kui sul on ikkagi nädalas on sul 5-6 õhtul etendus, siis ma saan oma vajadused kuidagi... Ja on saadud ka, on ka tehtud filmi ja on tehtud muusikale ja seriaale. Ja. Yeah. Ja ma olen nagu kõike saanud teha ja kui midagi elus veel, kui tõesti tuleb sellist, midagi sellist, et no kui tulebki, et mingi huvitav asi, huvitav roll, mida ma tahaks väga mängida filmis, no juhu, ma siis läheksin sinna castingule. Mm-hmm. Aga... Aega veel on. No just. Võibolla, no ütleme, et 20 täisväärtuslikku aastat on ehk veel antud, aga no siis on... Tugevad 20 aastat. Matthew McConaughey käis ikka pikalt castingutel nii, et ei sobinud ta. Ta oli selline esimeste sõrle reklaamis lihtsalt oma käega ainult. Et nüüd, et no kuule, et vaata, et on näk, vaata peeglis see mees. See ei sobi. See diktsiooni asjad, see ei... Et sa võid meil siin õlut tõsta laua peal, aga siit maalt käsi, et päris okei, okay, et sul on päris ilus käelaba. Ja täna me teame, et ta on mega hea näitleja. Kes just kui ilma igasuguse näitlemise, et mehen oskab väga hästi kanda edasi seda mingit sellist tunnet, mida ta tunneb. Et ma arvan, kes on valmis siin 1000 castingut käima nii, et öeldakse ei, siis sealt need championid tavaliselt tulevad. Just. Aga ma mõtlen, et mis on nagu minu... Vaat, mina olen juba nii selles eas, kus ma olen. Ja olen selles kohas, kus ma olen. See on õige hetk castingut. Aga... Ja see koht on siin täna väga mõnus. Aga ma mõtlen just noorte puhul, et issand jumal, kui keeruline teil on. Kõik see seisab ees, kõik need samad castingud, on see siis mitte filmide või lavastuste või peale, või üleüldse, mis töökoht. Kõik see on, ma lihtsalt vahest mõtlen, mul on teist nii kahju. Mul on nii kahju, et ma ei tea, kuidas te hakkama saate, kuidas te jaksate. Elu castingud. Eriti, no ma nägin ju kõrvalt, mu oma tütar, kui see sama korona aeg, ta lõpetas 9. klassi. Ja tegi sisseastumiseksameid igale poole koolidesse. Kuidas ta pidi... No, kuna see toast oli tehtud stuudio, sest läbi kõik kogu selle... Noh, interneti, eks ole, ta pidi saatma kõik võimaliku salvestusi, ka laule ja ma ei tea, mis... Ma olin hulluks, mina mõtlesin, vaene laps, ta peab seda tegema, tal ei olnud valikut. Sest igale poole oli vaja ju sisseastuda. Lõpuks sai Gustav Adolfisse. Et... Aga see kadalip, mis tuleb läbi käia neil, see on ikka pöörane. Jõudu teile. Ärge andke alla.
Ärge masenduge, ärge mõelge üle. Minu see on just, mina näen, ma olen lood seda optimist. Ma näen, juhul positiivsed inimesed peab palju leidlikum täna olema. Et sa, no ongi, sa pead ennast urust välja ja midagi ole teha. Et... Ja, aga vahest on see konkurents on nii, nii tihe ja... Mm-hmm. Oh, issand, et teil kõigil hästi läheks. Teil läheks hästi. Teil kõigil hästi läheks. Mind ennast kõnetab tohutult see vastusuunda, vastupoolu ujumine. Et ma mäletan, kui ma selle podcastiga alustasin, siis väga palju tantsid mulle nõu, et seda ära jumala eest tee. Et see on, et kes see teeb pildiga, see kõik on halbaine ja keeruline. Kes see ikka vaatab? Kui seda ise endale ei tee, kui mind see mulle midagi pakuks, siis ma seda ei teeks. Et iga üks peaks leidma endas ka mingi sellise asja, mida ta taga jääb, mis on siis see... Kus ta neid eisid, kus ta õpib neid, turvaline koht, kus õpid neid eisid tarbima, sööma, et öeldakse, et see ei ole väga hea, see mis sa tegid, see on nagu, ma ei tea. No. Aga mina ütlen, tee järgi. Tee järgi. Tee paremini. Seal on ikka see... Nagu... Tee paremini. Alati võib arvustada. Kui lihtne on arvustada. Kui lihtne on arvustada teist inimest. Ära arvusta. Tee see paremini või muuda midagi. Muuda ise maailma. Arvustada... Aga noh, midagi pole teha, kriitikud on meil igasugused kriitikuid. Ja. Aga noh, eks see on nende probleem. Kritiseerida, väga paljud, see ei ole minu probleem. Väga paljud autorid ütlevad maailmas, et ära loe kommentaare, et just negatiivsed, et keegi, kellegi see ei meeldi. No, minu mõelest on inimesed kõik nagu lapsed, et sina oled kellegi jaoks laps. Sinu 100% on kellegi jaoks 5%. No ja midagi pole teha, kui ta ei taha, kui ta kommenteerib halvasti, ta saab ennast välja elada. Ja. Kui ta hakkab sellest kergem. Ma olen jälle natuke head teinud. Ja. No, kui te elad välja? Las ta elab välja. No. Parem ikka, kui ta kulikaga siin õue veel vehib. Las ta elab minu peale välja. Me oleme veel, meil kahjuks või selliseid fänne veel ei ole. Et kui keegi siin väljas viibutaks, minus saaks jumala elu terve ja ma hea meelega suhtleksin temaga. Aga selle osa... Kui pead ei saa, on ju? No, ma olen siin põiklen vasakule parem. Ma panen jooksu. Selle osa lõpetuseks, minu mõelest sa oled nii palju annud ja nagu... See on, ma tunnen, et sellepärast ma seda teengi. Kõik see, mis siin, kuidas publik, kõik see... Kahtlusi on palju ja nii tore, et inimesed tulevad selle kaasa. Päriselt tutad oma elus selle aja ja tiksud siin meiega, teed selle teatri kaasa, noh, lavastamata kõik mõnus naudid, jagad isiklikke mälestusi, isiklikke mõtteid. Minu arust see on ilus. Lõpetuseks. Midagi sellist. Me ei ole siin elutargad ja õpetajad, aga midagi sellist, mis on aidanud sind lihtsamalt siia, kus sa täna oled. Mingi selline... Sa küll juba ütlesid, et, noh, et meil siin igal ühel on casting, kuhu tööle ja mida ja teine, aga midagi, mingi selline nõks, mis aitas sind paremini hakkama saama siin maailmas. See oli nagu väga tiipre. Ei, ma arvan, et siit ei tule nüüd midagi nii tarka, et ma kohe põrutan. Tegelikult kui sa ikka midagi väga tahad, siis ma ei tea, noh, võibolla klisee saada oma soov kosmosesse ja küll ta vastab ja küll ta tuleb. Ega see kõik on tulnud ikka tööga. Ikka tööd tehes olen ma jõudnud sinna, kuhu ma olen jõudnud. Ennast müües. Ma just räägin, et meil oli, Rakvares oli kunagi muuseumis näitus, kus oli Üllar Saaremäe, Toomas Suuman ja minu. Siis ühesõnaga kõik meie esikaaned, meie intervjuud. Ja ma ei liialda, kui ma ütlen, et terve selline seinatäis oli minu intervjuusid, esikaasi. Ja ma vaatasin seda ja mõtlesin, püha jumal, no kellele seda paska vaja on? Sa hakkad vaatama. Aga see on antud sellepärast, et siis oli välja tulemas see lavastus. See on sellepärast, et see projekt. Kõik on millegi jaoks. Ega inimesel on keeruline ennast ikkagi avada. Sa kogu mõtled, eriti kui sa oled noorem. Samamoodi mõtlesin ma. Näed, ma andsin intervju, aga ta ei kirjutanud nii, ta ei saatnud mulle tagasi lugeda, ta ei kirjutanud nii, ta võttis täiesti kontekstist välja. Ma olen niimoodi põdenud, et täitsa lõpp. Nüüd ma vaatan hoopis teist moodi. No, ma toon näite, kui tore asi ilmus. Muusikaliga, see oli vist kabaree, tuli, ma enam ei mäleta, kes oli fotograaf ja kes oli siis ajakirjanik. No rääkisime seal, no, sellest etendusest ja minu töödest ja tegemistest ja
kuna minu tegelast tehti seal paksemaks, ma mängisin mingit Frau Kosti, et pandi igale poole juurde ja kõhtu ja tagumiku ja kõike. Ja ajakirjanik oli tabanud ära selle hetke, kui ma näitasin siis, kuidas mul see kõht ja tagumik on. Ja siis ma tolle ajal kandsin nabarõngast ja ta oli seda saanud pildistada. Ja see oli siis suumitud üli suureks. Ajakirjandus, no? Te võite ette kujutada, milline näeb välja inimese naba, kui ta on nii suur pildi peal. See on nagu siga, karvane. See oli nii kole lihtsalt, et see oli niimoodi, et ma kõmbastan nägin seda õhtu lähte. Ja siis hakkasid sõbrad saatma neid nalju, kuna mu mees on saarlane, siis hakkasid, kas sa saarenaise naba oled juba näinud? Sealt hakkas tulema selliseid nalju, et sa ühel hetkel saad aru, et pildistage, kui tahate. Kui sul nüüd sellel ajakirjanikul hakkas nüüd kergem sellest, et sa panid selle kohutava koleda naba millegi pärast täiesti kontekstist välja. Milleks? Aga saja saadi sensatsioon, see oli esileheküljel. Äge, saare naise naba on teadupärast ju karvane. Mida anda siis eluteele kaasa? Ma ei tea, jälle klišee kõik jääge ise endaks. Ei nii ole üldse lihtne ise endaks jääda. Üks raskemaid asju. Ei ole võimalik üldse ise endaks jääda, aga leppige. Ja leidke mingid kohad, kus te saate olla see, kes te olete. Leidke paar head lähedest sõpra, keda te võite alati usaldada. Julgege armastada, julgege vihata, julgege nutta, julgege naerda, elada, teha vahest täiesti lollusi, ma ei tea, leti peal tantsida. Üks kõik, ühesõnaga, ärge kartke läbi kukkuda. Kõik see tuleb ära teha, see kõik tuleb kasuks. Mina ei tea, mina muud moodi ei oska. Mina ei ole psühholoog, mina ei ole mingi. Mina ei oskaks parem lõpetada. Seda saad, kui see, mida sa just tegid. Et kõik su kokkuvõttes, mida sa täna jagasid, palju on võibolla sellist, mida mõnda asja on kuuldud varem. Aga nii äge, kuidas ka külaliste küsimused panid siin korra nagu niimoodi elama, et see on see, miks me seda teeme. Seega me oleme mega tänulik. 28 osa on purgis. Aitäh sulle. Kogu südamest. Hindan väga su aega. Hindan, et sa oled täna siin. Hindan kõiki, kes siin saalis on. Aitäh! Suur tänu!